Bon siman y bon bini den episodio number 40 di Na Cas cu Edjean. Un vodcast cu ta wordo haci bibo y directo for di mi cas. Mi ke gradici bo pa ta den sintonia atrobe y hopi danki pa e apoyo y sosten brinda desde principio di e talkshow aki cu tabata na mei ultimo te cu awe. Mi ta spera cu boso fin di siman tabata excelente y cu e siman a habri di un forma tremendo pa tur hende. Ban sigui ta optimista, shownan. Ban sigui pusha pa bay dilanti. Mi sa cu nos ta pasando den temponan hopi desafiante, den temponan dificil, pero mi ta kere cu e ta rekeri nos nos resiliencia, nos hamber pa bay dilanti y claro, nos forsa creativo tambe pa keda continuamente supera. Den fin di siman nos a experiencia di un evento cu a inspira nos y alegra nos inmensamente, e concierto Totumba a presenta pa Oruba. E concierto aki a wordo presenta den Cas di Cultura den dos sala hopi yen. Mi ke mi ke gradici eigenlijk tur hende cu tabata tey, mi ke duna pabien tambe na esnan cu a presenta e concierto aki. Pabien guys, e tabata un concierto magnifico. Mi a sinti hopi orguyoso di mira mas colega artista tuma iniciativa pa hasi nan ideanan un realidat. By the way, bo skucha Mustache ta blaus. Wanneer bo sa, nos ta na kas. E públiko ku tabata tei sigur a disfrutá inmensamente i mi ta sigur ku pronto nos lo tende ku lo tin otro konsierto di Oruba, dus mi ta spera ku nos amigo Reno Steba i su koleganan músiko por sigui traha ku tanto ánimo pa sigui presentá tremendo konsiertonan pa nos isla. Por cierto, pabien tambe na tur hende cu awe ta cumpli aña, specialmente pabien na mi amigo Chris Cross cu awe ta celebra 26 aniversario di bida. Pabien Chris, deseando abo y tur hende cu ta cumpliendo aña awe hopi aña mas di bida, yena semper di lo miho, goza hopi di boso dia. Y por cierto, tur hende cu ta mirando djaweps y djasabra awo, nos ta celebra Chris su birthday tambe den un evento hopi unico cu mi lo presenta Aki tras mes, den e mondi enkantá di mi kas, solamente 25 hende lo tin e oportunidat di eksperensiá i disfrutá di e konsierto aki den aire liber kada un dje dianan aki, den un ambiente hopi ameno, hopi tropikal, ku músika en bibo presentá pa Chris Cross riba su gitara i ami kantando pa tur esnan ku lo t'ei presente pa disfrutá di esaki. E lo ta un anochi ku músika romántiko, Y hopi mas bon musica. No tin mucho lugar mas, by the way. Dus mi no a echt anuncia e cos aki publicamente riba Facebook. Ta awor mi ta echt anunciando e. Dus si bo ke tei, manda mi un mensahe durante e show aki mes pa bo reserva bo puesto pa bo por tei. Ambos anochi lo cuminsa ocho ora y mei y bo lo experiencia 3 ora largo di tremendo musica y tambe esaki lo inclui bebida y snacks pa tur esnan cu lo tei. Ta prome bes Den 27 aña di carera musical cu mi lo presenta un concierto asina special anto na mi cas, pero cu un grupo chikito di hende, dus ya bo sa, manda mi mensahe pa bo ta mi potey. Awe mi tin un otro invitado di honor den mi vodcast, mi ta masha contento cu el a acepta e invitacion pa nos papia di su vision y kico lo ta su proposito pa nos isla e proximo 4 añanan como un di esnan cu ta na timon di nos pais. Exactamente un siman pasá, bon, e oranan aki el a caba di huramentá sí, pero exactamente un siman pasá el a huramentá como Ministro di Finanzas y Cultura di Pais Aruba, formando parti di Gabinete Wever-Croes number dos. Bo sa caba ta ken? Señora Meester Xiomara Maduro ta di bishita un biaha mas cerca mi den nos hogar, pero awor den un setting diferente pasobra Bia pasá ku e tabata tei tabata na mei den pleno kampaña polítiko. Kampaña polítiko a pasa, e ta sigui awor komo un di nos ministronan kla pa sigui enfrentá retonan i kla mi ta imaginá pa tuma desishonnan na kantidat ku lo wòrdu tumá na bienestar di nos pueblo. Awor sí, Minister, bon nochi, bon bini den nos hogar. Konta. Bon nochi, Edjean, bon nochi tambe tur ku ta sigui nos. Kontento di ta aki nan na bo kas. Kontento di tin minister bek, prome mi sigui papia. Kon mi tin ku referí na e persona sintá mi dilanti? Minister òf señora Maduro òf djis Xiomara? No formal, nos ta na bo kas. Ora bo ta na bo kas ta bo ta manda. Nos ta bai hasié. Xiomara manera ku semper nos a hasié. Kon ta? Bon, bon. Kontento di ta aki nan un biaha mas den e setting aki i dushi na bo kas. Great. Kontento ku bo ta ei. E ta zona straño pa mi bisa bo, by the way. Despues di un siman pasá di a wak ku bo sa huramentá i ku e trabou ta bai sigui pa e próksimo añanan. E último siman aki, kon e tabata? Desde djaluna siman pasá pa awo. Wel, mester bisa un, ya, un tiki, un tiki hectisch, ban, ban pone asina. Sigur e djaluna tabata ta un tiki, pasobra tabata ta un momento, ki dia ta huramentá, ki dia no. Anto e ora einan mas ku klaro, ya, e trabou ta sigui sigur, ami komo minister di Finansa, e den e, ban pone asina kinan ku e status di mensionario mes, e trabounan mester a sigui pasobra tin un presupuesto pa aña 2022 ku mester keda kla. Pues e ora einan e trabounan a sigui i despues a yega e momento ku nos tin ku para un rato, huramentá, ke men siman pasá es a yega, des djaluna, des awe ta nèt un siman. I manera ku e dia ei a pasa, paso mañan tur e reunionnan a kuminsá yega, kuminsá yega, i e siman aki atrobe ta den, manera ta bisa den e parti di presupuesto mi ta sinta individualmente ku kada minister. Pues mi tin reunion eigenlijk di mainta te atardi, ke mi ta keda konstantemente i den dje tambe ku ora bo nos a forma koalishon, ke men nos tin reunionnan ku koalishon tambe i reunion tambe huntu ku frakshon mes di mep, dus e partinan polítiko tambe i bo ta na kumsamentu di gobernashon, pues tur eseinan bo tin ku hasi e, manera ta bisa na hulandes, e afspraaknan nesesario. Pues e ta hopi des traspaso tambe den e caso di mi prome mi tabata encarga cu economia, esaki ta pasa over pa señor Geoffrey Wever ke mi mester haci e traspasonan necesario. Dus e tabata un un manera ta bisa sigur den e bestuurskantoor tabata ta un bai y bin di persona di meubels di hala cos kinan hala koinan pasobra tur e ministerionan ta set up eigenlijk di nobo. Dus ya, y awoki nan nos a cuminsa biento en popa, dus trabou ta sigui. Boso, boso, boso dianan no ta dura ocho ora, no? Mi ta imagina e ta dura hopi mas largo cu esey. No, e ta dura hopi mas largo cu ocho ora y p'esey ora nan bo tin cu organisa e trabou hopi bon. So, esey ta bira y dor cu ban bisa Trabou riba un nivel ministerial des di minister ta hopi reunion. Ke men bo tin hopi reunion, ke men mi ta sali di un reunion pa otro reunion, tin biaha hendenan ku ta traha ku mi me, nan no ta wak mi. Ke men pasobra ku mi ta constant di un reunion pa otro reunion i no ta tur ta einan, bo mester ta tambe otro kaminda. Pues esei ta hopi e e parti, dus e ta hopi parti dus di e e reunionnan ku bo ta okupá henter dia. Ok. Awor bia pasá ku nos a kombersá den e promé biaha ku bo tabata serka mi na kas, mi ta kòrda ku vários biaha bo tabata menshoná ku ohalá bo tabata tin e kartera di kultura so, por ehèmpel. E dia ei tabata hopi notabel ku ku bo tin hopi gana i i i i bo tin hopi kos ku bo kier hasi pa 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 ku e kartera einan i bo a splika tambe ku durante e último añanan ta hopi desafio boso a enkontrá, desafio finansiero, djei ta bin un pandemia, etsetera. Pero awor bo ta minister di Finansas i minister di Kultura. E tabata un deseo, tabata un deseo hopi fuerte mi ta imaginá pa bo keda ke ku e kartera aki? Bon, e ta asina kinan ku manera nos tur sa, dus e kartera di Finansas ta unu hopi importante. I e ora esei ta un ku, ya, nan hasi un un apelashon pa mi por keda hasi e parti kinan, dus keda enkargá ku e parti dus di finansa i mi a aseptá e reto un biaha mas. I banda di dje ora einan no tabata tin muchu disputa ariba ken ta bira minister di kultura. Pasobra kon ku bai bin mi koleganan mes tabata gosa e forma kon mi a bin ta hasi e trabou riba e tereno kultural. Nan ta haya ku mi ta hasi e kasina un smak ku nan tin biaha mes ta bisa ku nan mes no ta kere ku nan lo nan lo por hasi e meskos ku mi. Anto p'esei ora einan no tabata tin ningun diskushon ariba dje. Dus p'esei dus m'a keda ora nan m'a asumí e responsabilidat pa ta minister di finansa. I mas ku klaro e ora nan e parti dus di di kultura. Dus e banda ei mi a keda hopi kontentu pasobra asina asina bo por sigui tambe kuné i komo hende mi ta gusta kultura. I mi ta bisa si mi por duna di mi parti e einan pa bo sa pa engrandesé pa hende pasobra hopi bia mi ta bisa wak kultura ta forma identidat di un pais. Anto esei ta algo asina importante pasobra e ta touch e hende directamente. Anto si bo por tin e oportunidad pa bo por ta un influencia positivo den esei, anto mi ta bisa e ta un trabou di honor. Ke men a toca mi honor ei atrobe pa mi por ta minister encarga cu cultura. Den den campaña den sector cultural, sector creativo, dia di nos foro politico, despues di e foro politico ta hopi ta conversacion, despues di resultado di eleccion hopi speculacion y hopi deseonan tabata wordo menciona y un di nan cu mi tabata scucha hopi ta cu hopi hende tabata desea di wak Kultura huntu ku edukashon òf un tipo di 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 ministerio ku bo tin edukashon, siensia, kultura i deporte. Apesar ku bo no ta haya nan bou di e mesun minister, mi ta imaginá ku boso lo bai keda traha estrechamente ku otro. Dus den e kaso aki lo ta ku minister di edukashon I bo tabata tin kartera di ekonomia i nos ta bai papia tambe di desaroyo di industrianan kreativo, dus mi ta imaginá boso lo bai traha estrechamente ku otro. Bo ta bai traha estrechamente, pasobra por ehèmpel mi tabata tin e kartera ekonómiko, pero mi tin hopi reunionnan ku mi tabata hiba ku ta ku tur e departamentonan finansiero i ekonómiko, pasobra nan ta bai ku otro, dus nan ta huntu ku otro, manera ora bo tin ku hasi kalkulashonnan, por ehèmpel bo mester departamento ekonómiko, pero bo tin mester tambe por ehèmpel un banko sentral, dus tur mester ta huntu ku otro. Ami semper komo minister di tempu di finansa i ekonomia, Ki mi tabata hasi ta, mi ta traha ku mi departamentonan i esei ta enserá ku ku kada direktor mi ta sinta kada pasa dos siman, pero despues di esei kada un luna mi ta reuní ku tur e direktornan ku tin di aber ku e parti finansiero ekonómiko. Ke men awor e kinan ya kaba mi a hasi un, mi ta bisa un afsprak ku un werkafsprak anto ku minister Wever pa nos por sigui ku e setting ei. Pasobra e setting ei ta traha ku otro. Awo, pa lokual ta trata, por ehèmpel, e e parti dus di edukashon, e ta asina ki nan un di e kosnan ku nos tin ariba agenda pa por hiba kabo ta e parti di edukashon kultural, dus cultuureducatie. Anto esei ta un tópiko tambe ku den Reino ta papiando di dje, Vierlandenoverleg, kier men ta Kon ku bai bin tòg nos tin ku traha huntu. Tabata tin, mi ta konfesá boso ku tabata tin un momento den e parti di formashon ku nan tabata kier a hasi nos, nan tabata kier a pone mi ku e responsabilidat di edukashon. Kende ora lo tabata minister di Finansas, Edukashon i Kultura. Wow. Awo. Kiko a pasa yori nan? Kiko abo tabata bo kontesta? Of ya, mi no sa kon esei bai, pero. Mi di ku nan, boso no por hasi mi kos ei. Anto e ora mi sa pakiko no solamente ke reto ta unu grandi, pero mi di ku nan, di men fek nan ta ban yama mi men fok. Anto, men FOC. Anto mi di ku nan, boso duna mi e afkorting ei. Bo ta hopi creativo, mi no, mi no ni, mi ta hopi slow pe banda ei, mi no a pens'é. Boso no rabia ku mi. Ta FOC bo bisa. No sé, señores, dan que bo sa, e tabata un, un rato di, di, Wow, di, ok. di, di harimento. No, pero wak, mi ta kere den man di, di, di minister Andy Croes. E lo ta, e ta bai ta bon. Pakin mi ta bisa esaki? Paso wak, bèrdat, e parti finansiero awor aki nan bèrdat mi ta minister di Finansa Kultura, lo bo bisa so, des e ta bira minder, pero e no ta So? No, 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 mi tin e impreshon ku e trabounan ta hopi, E ta bira, hopi. e ta, e ta bira mas riba e parti finansiero, so dor ku awor aki nan tin e landspakket. Korekto. Dus tin. Extra retonan den e parti financiero. Ke men tin reto caba den e parti financiero, ento awo e ta bay bira, e ta bay bira mas. Awo, souiso esnan ku ta wak e programa aki i sa ku ta Edjean ta bay hasi entrevista, nan sa masha bon ku mayoria di e preguntanan ku e minister aki ta bay haya ta preguntanan tokante kultura, tokante industrianan kultural i kreativo, etcetera. Pero mi ta kere ta na su luga tambe pa hasi algun pregunta tokante bo kartera di finansas. I un di e kosnan ku a resaltá e fin di siman ta e rekortenan ku mester hasi den den budget i ku a haya notisia ku e rekorte di 60 mion ku mester a hasi den kuido esei no tabata e kaso pues ku ta wanta e e steun ku ta haya for di Hulanda oktober, novèmber, desèmber. Hopi hende no ta no ta bai lesa tur e informashonnan ku nos ta wòrdu bombardiá kuné. Bo por bo por resumí en ot kòrt Kiko e ta, pero tambe kiko lo ta e posibel solushon pasobra mi a mira hopi di politikonan bisa ku obvio depende for di ki polo nan ta bin, bo no por hasi tantu rekorte asina den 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 salubridat por ehèmpel. Bo por konta un poko Bon, e ta asina kinan, dus nos mester a haya lokual ta e di shete tranche, dus e di shete bia ku nos ta haya fondonan for di Hulanda, dus préstamo, di pa asina nos por gobièrnu por haya kumpli ku su obligashonnan. Dus e ta sosten di likides, manera e ta wòrdu yamá. Anto kada biaha, kada kuartal, promé ku nos hay'é, bo ta haya ora na un desishon di Konseho di Reino, di Ministernan di Reino. Anto e Konseho di Minister di Reino, dus e biaha aki, tin nan a Aplasá e desishon. Ke men nan no a tuma e desishon ainda, pero a nan ta tuma nan desishon a base di un rekomendashon ku nan ta haya di CFT. Anto e rekomendashon di CFT tabata ta pa no duna Aruba. Anto un di e puntonan mas ban pone esaki nan, un di e puntonan ku apart di e rekomendashon di CFT ku a hunga ku ta hunga un ròl Ta ku nan ta indiká ku wak Aruba no a kòrta e 60 mion florin den azv. Nos a kòrta 40 mion, ku ta hopi. Masha hopi plaka mes. E ta hopi, anto pero nan ke men ya 40 no ta 60. Anto, des einan ta kaminda wor aki nan nos a pidi Konseho di Minister di Reino pa duna nos un plaso un rato, kiko ta bai signifiká dado kaso si nos no haya e fondonan. Esei ta bai signifiká ku e orenan gobièrnu tin ku bai e dus nos no ta bai tin tur fondo pa kumpli ku tur obligashon di gobièrnu. P'esei orenan nos tin ku pone un prioridat. Nos tin un prioridat kon bo ta bai usa E placa cu bo tin, cu bo economia a genera, cu ora bon ainda economia di Aruba no ta genera suficiente, anto eynan mester bini, bo tin cu bay traha cu prioridad. E lo significa, por ehempel, cu nos lo no por bay paga loonsubsidie. Ke men di awor aki nan bay, no ta bay tin loonsubsidie, no ta bay tin e yudansa di e 4000 florin pa kwartal, dus no ta bay tin esaki. Pa bo por cumpli cune. Anto, pero di otro banda mi ta bisa wak, nos ta tuma e noticia aki cu cabes friu, pakico? Pasobra wak, nos ta contento cu Hulanda a yuda Aruba den momentonan cu crisis a bati y nos tawata tin mester di dje. Ke men ta esei mi ta bisa eternamente gradisí. Nos sa tambe ku na e mesun momento Hulanda bisa ok mi ta presta bo plaka pasobra kòrda bon e ta un préstamo, presta bo pero mi tin kondishon. Anto e ora nan a medida ku a kumsa formulá e kondishonnan anto un di e kondishonnan tabata e parti kinan ku nos nunka a komprendé, komprendé den sentido ban pone esei kinan. E no ta lógiko ku den un pandemia Anto bo tin ku bai kòrta den salubridat. E dus e no ta lógiko. Di otro banda nan ta indiká sí, pero wak, si e gastonan sigui bai asina di azv, Aruba no por paga nan. Ke men boso tin ku hasi algo na dje. Pero e ora nan bo tin ku bai den diskushon manera si esaki tabata e timing pa esei. Pa esei. Pero bueno, lokual mi kier bisa ta, sigur esaki ta un otro reto, pero Edjean Ta hopi reto caba Aruba a yega di surpasa. Ke men ta ami tin confiansa cu Dios lo sa di yuda nos den e banda aki tambe pa nos por surpasa e reto akinan. E lo significa, manera mi ta bisa bo si, Ku bo tin ku bai traha ku un lista di prioridat, esei ke men gobièrnu no por bai kumpli ku tur su obligashonnan. Mi ta duna bo un ehèmpel, esei ker men ku por ehèmpel pa otro luna, pa òktober, e orinan ta stòp tur obligashonnan nobo di gobièrnu. Ke men gobièrnu ta keda paga, por ehèmpel sektor privá, pero e no ta bai over na traha kontraktnan nobo, sera kontraktnan nobo. Meskos tambe ku invershon. Invershon e ora einanan, probablemente e ora einan pa novèmber kaba ta bisa ku wak te tal fecha por commit pa por hasi sierto invershonnan, dus for di banda di gobièrnu, despues di esei ta sera. Pa e ora ei nos por kontené e gastonan pa a base di e likides ku nos tin nos por traha kuné. Dus esaki ta algo ku mi por konsiderá e ora ei ku no tin espasio pa pa deliberá, pa negoshá. E e mester ta tuma òf laga 60 miyon ku mester wòrdu rekortá i E i. e ta lamentablemente te ku awor akinan, so semper mi ta bisa mi ta keda positivo ku un dia tòg, nan ta bisa na hulandes e kwartje ta val somewhere. Pero desde comienso caba tawata tin un issue cu esaki. Pasobra a bisa nan, a bi, Conseho di Minister di Reino a bisa mester corta 5 miyon tur luna. Anto e ora nan nos a cuminsa puntra, ok, pero a base di kico? Anto te dia djawe, despues di haci di puntra tur hende, ningun hende por duna un contesta pa kico ta 5, pa kico no ta 2, pa kico ta 1. Bo ta comprende? Ke men e ora nana a keda ku si ta tur luna mester ha mester corta esaki. Anto e ora bo ta comprende ku wak no ta tur ko bo keda corta, corta, corta i hasta ora IMF a evalua Aruba el a bisa tambe di wak kon ok, bo ta bai corta pa algo, pero ki eficiencia bo a gana kuné? Pasobra ki dou bo bai corta caminda ku bo no mester corta, anto e ora einan despues bo ta crea un otro Otro problema. Problema, correcto. Dus den esei nos ta. Einan eigenlijk mi kier a yega pasobra cortando, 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 kisas ta pensa den nan caso solamente riba, ami no sa, mi no por papia pa nan, mi no por papia pa boso, pero ta pensa riba e parti financiero, ta pensa riba recortenan cu tin cu wordo haci pa asina, kisas usando nan mismo palabranan, Aruba por, e manera cu Aruba ta haci cos y bo por crea un desaroyo mas sostenibel, etcetera, etcetera, pero bo ta creando eigenlijk mas problema eigenlijk riba e isla. Nos ta den un pandemia, tin hopi hende cu ta pasando den situacionnan hopi dificil. Nos ta papia hopi den pandemia di salud mental di nos hendenan, hopi mas hende ta buscando ayudo profesional. I einan mi no tabata mira un link ku ta uni e dosnan aki ku otro. Mi ta sinti ku tin un disconnect for di, dus entre e exigencia einan di 60 miyon i skuchando ku boso a yega na kòrta 40 miyon, esakinan ta sumanan astronomiko. Anto mi tabata puntra mi mes, ok, di unda bos ta bai logra kòrta 20 miyon extra pa por yega na haya e ayudo aki of e lening aki eigenlijk ku boso ta hayando for di Hulanda? Pues mi por in a way conclui ku algo por pasa den e próximo simannan? Well, e ta snekinan, dus ku awor aki na lokual ku bo tin ta tin poni kaba kiko bo por hasi. Dus kiko bo por hasi pa e sigui kòrta, dus pa bo por yega serka di dje. Pero bo por imaginá ku esei ta trese kuné ku, por ehèmpel, na un ehèmpel, ban bisa sierto remedinan no ta wòrdu kubrí mas. Wak, e ta masha fásil bisa, pero si abo ta e hende, nèt e hende ku tin ku usa e remedi einan, anto bo a hayele semper gratis, anto awor bo tin ku bai pag'é, bo tin ku puntra bo mes si den e situashon ku nos ta, e hende por pag'é. Dus e ta un, mi ta, mi tin ke si. Sí, no problem, dal bai, na kas bo ta. Dus e ta krea un situashon ya, abrupto. I e ta trese bo den, manera ta bisa, den problema. Awor den e konstelashon nobo aki di Sorry. Gabinete Wever Croes 2 ku e supervishon aki finansiero, kon hopi libertat e politiko, den e kaso aki ban pone gobièrnu tin pa tuma desishonnan? Ku kisas e mes ta deseá di tuma. Dus e pregunta eigenlijk ta kon hopi Kon hopi influensia beleidsvrijheid bo Hulanda tin? tin riba toma di desishon pa e próksimo añanan. Boso mannan ta hopi mará òf? Dus eigenlijk nan ta bisa bo dus kon liber bo por ta pa por formulá maneho nobo. Ban pone asina. Nos tur sa ora bo ta komo minister nobo bo ke formulá un maneho nobo. I maneho nobo ei nan ta tradusié den kuantu e ta bai kosta, por ehèmpel. Anto awor akinan mi tin ku bisa bo espasio pa bini ku maneho nobo ta hopi limitá. Anto pakiko? Pasobra ku tin sierto kosnan ku tin ku tuma lugar, manera por ehèmpel pa por haya e fondonan a bini ku un landspakket i e landspakket ta pone un agenda kaminda ta bisa ok sierto reformanan mester tuma lugar pa Aruba por sali mas fuerte for di e situashon di pandemia ku nos ta. Anto eiden tin por ehèmpel topikonan ku ya kaba por ta bo tabata trahando riba nan, manera por ehèmpel un reforma fiskal, tabata trahando kaba riba nan, pero e ta subi e agenda ei, dus e ora e ta haya prioridat. E ora Hulanda tambe ta duna seguimento na esei pa wak si bo a kumpli si òf no. I tanten ku bo ta keda haya fondonan for di Hulanda, nan lo keda près bo ariba esei. Ke mende si Aruba ta yega na un momento kaminda ku su nos ekonomia mes ta lora sufisiente pa nos por paga nos mes un manera nan ta bisa gastonan ku tur eseinan, esei e ora nan ta bai duna bo e ora nan un tiki mas libertat ku lokual ku bo tin awor akinan. So nan ta bisa bo, bo mester e plaka, ok, esaki ta e kondishon, bo no ta mite, bo no por haye. Ho un di e kosnan ku a resaltá tambe hopi den sierto kombersashonnan ku bo tabatin den kampaña, por ehèmpel, ta kosnan ku bo a kombersá abiertamente di situashonnan di supervishon finansiero etcetera, pero awor tambe bo a menshoné ku ekonomia ainda no ta drai manera ta deseá, pero tambe tin di sigui tuma inisiativanan ku por pone ekonomia floresé un tiki mas. Den e kaso ei, bo tin e oportunidat atrobe eigenlijk komo minister di kultura tambe, i mi ta bai einan paso dia ku bo a huramentá, mi a wak e entrevista ku bo a hasi ku Telenoticia di Telearuba, anto el a resaltá kon hopi biaha bo a menshoná e término industrianan kreativo, ku a pone mi pensa, aha, e ta e ta e ta dead set pa ègt bai bai desaroyá esaki pa e próksimo añanan. Awor, nos organisashon mes, nos Go Cultura, pa hopi tempu, sigur kuatro aña, i den nos programanan tur loke nos ta hasi ta papiando di industrianan kultural, industrianan kreativo, pero e ta tuma tempu segun mi pa hende por komprondé ta kiko e presis ta. Abo ku ta tin e kartera di ekonomia, di kultura pa kasi kuatro aña den den e e promé periodo di gabinete, bo lo por den bo palabranan splika e viewer un tiki den den plaka chikito, pero un manera simpel, ta kiko ta industrianan kreativo? Bon, industria kreativo ta, ban pone esnekinan, tur lokual ku e alma por bin kuné. Ke men den den mi ta bisa kultura ta parti di e industria kreativo, pero e industria kreativo ta mas. Por ehèmpel esaki ta un kreashon di bo. Dus un kreashon, dus un un talk show ta un kreashon di e persona. I e ta algo ku bo por komersialisá. Dus pa bo por biba di dje. Pero por ehèmpel bo tin tambe e talentonan di traha pelíkula. Dus esei tambe ta un otro. Òf e parti dus di e mundo di literatura. Ke ben tur eseinan huntu i tin mas pasobra arte tin diferente forma ku e ta manifestá su mes. Bo tin por ehèmpel arte tambe ta e hendenan ku por traha e manera ta bisa e computer games. Tur eseinan ta bai den dje. Dus e industria kreativo, dus di e kreatividat di nos, mi ta bisa kreatividat di e alma, e ta un industria grandi i e ta algo ku bo por pusha bo ekonomia pasobra hopi di nan tambe ta kompanianan chikito. Dus no ta no presisamente nan mester ta kompanianan hopi grandi i i p'esei e ora einan e ta algo ku sigur el a i el a wòrdu poni tambe komo un di e seis sektornan prometedor pa por diversifiká ekonomia di pais Aruba. Un ekonomia bo no por diversifik'é den un aña ni den dos aña. I p'esei ora nan ku esei den mente, den bista nos a pone industria kreativo komo un di e sektornan prometedor, pero awo nos tin ku traha ariba dje pa bo bai realis'é. I den esaki sigur den e manera ta bisa den e parti di gobernashon aki nos kier kuminsá for di Sero. Kuminsá for di sero. For di sero den e sentido, uno, kapasitá tur hende ku ta bini den, ban pone nos a kuminsá den e parti gubernamental, tur hende ku ta, ya komo ta yama e kos ei, bo ta raka, bo ta touch kultura di un òf otro manera, pa bo sa kiko ta kultura, pa kuminsá. Anto p'esei nos a bini tambe ku un programa ku yama un Eduká ku Kultura, ku ta eduká tur e hendenan ku ta traha den e sektor kultural, no solamente sektor kultural, pero tambe den e sektor gubernamental, pa nan por sa, pa nan por tin un idea kiko ta kultura. Ki di un kua ta manera, por ehèmpel, kiko ta e trabou di un UNESCO, kon por ehèmpel un UNESCO lokual ke ta hasi riba nivel mundial, kon esei ta bai e ora einan ku e tin un efekto riba e pais, kiko e pais tin ku hasi pa e ora implementá e rekomendashonnan ku nan ta bini kuné, anto kon esei ta sigui kana su kaminda ku no solamente ta keda na e parti gubernamental pero kon e ta yega na e hende mes. Bo ta komprendé ke men esei ta un parti. E otro parti ta tambe ku por ehèmpel kedando un rato dus den gobièrnu mes bo tin por ehèmpel departamento di kultura kaminda ku nos a hasi un investigashon pa wak kon e departamento aki mester ta organisá pa asina e ora enanan e por haya brinda e sosten ku e sektor kultural na Aruba òf den e kaso aki sektor kreativo na Aruba, ki sosten e lo tin mester pa e por hasié. Pero no solamente kiko e por duna komo sosten, pero tambe por ehèmpel kiko un departamento asina tin ku haya na informashon, kon e mester ta organisá pa por traha ku e informashon te ku e por ofresé e servisio, e sosten na e komunidat ku tin mester di dje. Dus no no solamente komunidat pueblo en general, pero tambe bo tin e ora enanan e e NGO's nan, dus e hendenan manera un manera abo Go Cultura ku ta hasi esaki, dus kon pa sostené bo den lokual ku bo ta hasi. Dus den e parti dus di industria kreativo. Esaki ta kuminsá for di sero, pakiko? Pasobra ora bo ta lanta un industria, bo ta bai tin mester di un departamento ku ta pará fuerte, ku ta ekipá pa por hasi e trabou i pa e ora einan por brinda e sostennan nesesario. Pues e tin sierto kambionan ku tin ku wòrdu hasi. Mas ku klaro nos tur sa e no ta solamente un departamento, e mester ta e otronan tambe tur ku ta traha huntu, ke men bo tin ku alineá nan. Ke men p'esei lokual ku nos a kuminsá hasi ta ta duna e parti dus di e edukashon pa tur hende por tin sierto konosementu kiko ta kultura, pasobra ora bo ke bin ku industria. Pero pa bo tin un industria hopi hende mester por komprendé. Lo básiko. Lo básiko. So mi ta bisa bo por ehèmpel bo tin un industria di turismo. E industria di turismo no a bin paso ku bo a just traha un hotel. A bin ful un pensamento rònt di dje ku bo tin ku duna servisio. Ku ora bo topa un turista riba kaminda anto e puntra bo un direkshon, un kos, bo ta splik'é, bo ta amabel kuné. Bo ta komprendé ke men tur e kosnan ei a bin, e no a bin di un dia pa otro. I p'esei tambe un industria kreativo pa bo por yega na dje, hopi hende tin ku bai komprendé kiko industria aki ta. P'esei ta bo promé pregunta ku bo E ta bai tuma tempu pa konsientisá, bo sa, pa hende por komprendé. E semper e ta algu asina kinan, no? Kon hopi bo kier algo, kon lihé e ta. Kon hopi bo por inspirá un moveshon pa hendenan bai den un moveshon, kon hopi lihé bo por bai. Ke men, kon hopi resistensia bo por haya na kaminda, i hopi biaha resistensia ta bin ora ku no tin konosementu. Anto p'esei si bo ta proaktivo den esaki, promé kos ku bo ta hasi ta brinda konosementu. ariba e materia. Pa e ora einan bo por kuminsá pone tur hende den e direkshon di unda bo kier bai yega. I e i e ora einan mi ta konvensí ku wak, si bo por brinda e informashon nesesario, si bo por inspirá e hendenan den e direkshon, bo ta haya bo bai. Pakiko? Pasobra no lubidá, manera mi a kuminsá splika bo, E mundu kreativo ta un mundu di e manera ta bisa kiko e alma por trese dilanti. Awor nos tur ta alma. Nos tur ta alma na e lugá akinan. Awor mi ta bisa, si bo por inspirá e hende pa bis'ele bo sa lokual ku Edjean ta hasiendo, e ta un forma, e ta su kreatividat. Anto no kere ora e nannan por ehèmpel ku Edjean ta hasi esei anto ku e no por kobra algo p'e, biba di dje. Paso hopi bia manera nan ta bisa manera, mi ta duna un ehèmpel, un hende toka gitara na bo kas, ah great nos tur a gosa, ey pero ke hubo e ta hasiendo pa su trabou. Bo ta komprende ke men. Existi hopi biaha pensamentu ku ta Mester ta por nada. Anto einan ta kaminda ku nos tin ku bai ku e parti di eduká e hendenan. Eduká nan ariba dje i lo bo bai mira kon e ta bai. I atrobe e velosidat ta dependé di kon lihé nos kier algo pa Aruba. Nos tur ta papia tur dia, nos mester diversifiká nos ekonomia, nos mester diversifiká. Anto e ora di dos pregunta ta kon. Anto awor nos tin algo ku mi ta bisa ku no ta dependé di un fábrika, por ehèmpel, no ta dependé di un materia prima ku nos no tin. Dus e ta dependé di e hende su kreatividat. Anto happens to be ku na Aruba tin hopi hende kreativo. Loke bo menshoná awor e eduká ku kultura, e e e tipo di di programa aki, kon kon leu e ta, kon. Bon, nos a kuminsá kaba, nos mi tin ku bisa bo nos a kuminsá chikitu chikitu, dus esei a kuminsá promé kaminda ku asta mi mes komo minister a bai tuma e kurso akinan. Oké. Pa e ora nos ban bisa ku ta traha first hand mester sa. Mester sa kiko esaki ta, dus nos a kuminsá kuné, anto awor akinan nos a pasa pa bai den e parti kaminda ku mas hende ta haya, dus tur e departamentonan, dus mi tin nan akinan, dus tur de pa dia un di òktober e ta kuminsá kaminda ku nan ta haya e ora einan kiko ta e maneho di kultura, kultura tambe ku e e e SDG's, dus e metanan. E djeshete metanan di desaroyo di desaroyo sostenibel. Dus kon nan ta relatá na otro. E den tambe nan ta splika por ehèmpel un UNESCO, kon UNESCO ta traha, kon paso aki na Aruba tambe tin un sekretariado di UNESCO, dus hopi hende no sa esei. Anto aki den e orenan nan ta duna, nan ta bisa e konseptonan básiko di kultura. Pasobra ora bo ke bai, mi ta bisa semper wak, e industria kreativo, kultura ta un parti di dje. Pero si bo no tin esei, dus si bo tin e konosementu einan, klaramente e ta yuda bo ku e resto. I si nos komo pais ke bai einan, nos tin ku bai duna importansia tambe na e parti kultural. Dus no pensa ku, ah, tende kinan, ah, si e kultura ta solamente dia Di himno y bandera, dia di Betico, San Juan, bo ta comprende? No, cultura ta mas ke esey. Anto eynan ta caminda cu nos tin cu bay. Awor, bo a menciona UNESCO. Algun siman pasa mi haya e informacion cu UNESCO awor ta ta structura manera cu e mester wor mester a wordo structura na Aruba. E ta bai resort e ta keda resortá bou di minister di Edukashon òf e ta bai resortá awor bou di minister di. E ta bai bini bou di Mihala nan. Oké. Ke men pa e ora nan nos hasi sierto kambio pa trese ban pone esne kinan e UNESCO ta bini pero tambe algun ban pone podia kultural kaminda kaminda normalmente nos tin Kosnan di kultura na Aruba. Dus tambe ta bai bini e ora enan bou di mi pa e ora enan nos por traha tambe riba tarima. Mi ta bisa tur ora un artista mester tarima. Anto p'esei e ora enan mi sa nos tarima di mas grandi ta Cas di Cultura e tin su retonan mi konsiente di tur kos. Ah dushi mi sa tur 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 tin wak tin hopi reto. Mescos den tur cos, y tur cos ta boil down ariba e placa. Anto e ora p'esey mi ta bisa cu berdad mi sa dus ta ta buscando e fondonan Fondo. necesario, e no ta facil. Pasobra for di pais Aruba no por haya suficiente fondo pa por, den e caso aki ban focus un rato riba Cas di Cultura, pa por renoba Cas di Cultura. Pero bo ta papiando basta rato di creatividad. Dus mi ta imagina cu durante e proximo cuatro añanan aki, di un manera of otro, boso lo ke bay stimula cu e organisacionnan aki ta creativo suficiente pa por yega na fondo. Esey ta e cos cu mi ta splica hopi bia wak. No ta por nada cu ban bisa e sector cultural ta poni tambe cu ban bisa den forma di stichting. Dus tin hopi fundacion. Correcto. Y pakico e fundacionnan ta? Paso como fundacion bo por bo por raise funds. Juist. Como gobierno bo no por hacié. Anto p'esei nan ta hinká den e vehíkulonan asina i p'esei ta asina importante tambe ku ora ku bo ta ban bisa den bestuur di un fundashon kualkier sea, dus no mester ta algo kultural, e por ta otro kosnan tambe, e ta importante ku riba bo tambe bo tin e responsabilidat pa ta kreativo den e forma positivo pa por yega na e fondonan, na e fondonan nesesario pa por drai, paso si bo warda ariba gobierno so pa por tin tur e fondonan, nos tur sa gobierno tin un cantidad di caminda cu mester fondo, e simannan aki mes of e siman aki mi ta papia cu tur minister individual ariba presupuesto binti 22 y bo mes sa Nan ta hasi mi loko, pasobra kada hende ta bisa, no, pero esaki ta mas importante, no, pero esei ta mas importante. Esei, anto, p'esei e ta organisá asina ku bo tin e fundashonnan, i e fundashon tin e opshon, i tin biaha mi tin asta gana di bisa un responsabilidat pa por buska tambe e fondonan èkstra. Anto, esei dus ta e kosnan ku mi ta bisa ku E mester hasi mas uso di nan. So hopi biaha e ta i ma wak un par di kosnan. Kaminda bo ta wak por ehèmpel bo tin fundashon anto tin biaha nan ta kambia statut anto pa gobièrnu òf ban pone minister no tin muchu ku e mete den dje. Pero ora ku kos bai robes promé kaminda minister nos mester e sèn. Nos a wak esaki den e pandemia. Keme nos a wak esaki den e pandemia, pandemia, ami semper ta bisa wak, pandemia pone nos para keto na hopi kos. I, i, i por ehèmpel bo ta wak ku tabata tin por ehèmpel fundashonnan ku tabata dependé di e fondonan di turismo. Tanten ku ta tin turismo, ey, tur kos ta ta biento en popa. Pero una bes Pero, turismo kai afó, una bes ku problema. nan a sera esei ta bini, anto ta bini ora nan problemanan grandi. Yeah. Pero e ora nan kiko ta pasa ta, bo no por keda business as usual. Ke men e ora esei ke men Buska ku otro bo tin formanan ku, di. si bo tambe tin ku hala faha mara. I, i, i einan ta kaminda ku bo sa tin, bo ta haya ora nan disputa, si pero a nos ta kustumá ku algu, si mi ruman, tempu ku tabata tin turismo. Bo ta komprendé? E ora ku e tabata tin entrada. Ora no tin entrada, nos tin ku kambia, oh, nos tin ku kambia nos, nos. Manera di, di, di operá i di hasi kosnan. Awor, dos organisashon spesífiko, den e kaso aki, den Kas di Kultura ya mi ta kere bo a menshoná kaba kiko lo ta boso ròl pa e próksimo kuatro aña, dus ku kisas Ya cu fondo lo no lo no tin available mi ta imagina, pero yudando y asistiendo cu e organisacion por yega na fondo mi ta imagina esey. Unoca awo, un fundacion cu atrobe a experiencia un recorte den den e subsidio cu e ta ricibi for di pais Aruba. Unoca como organisacion por haci ehercicionan cu banda di e fondonan cu e ta ricibi E por ricibi otro fondonan internacional, por ehempel? Los fondonan di Union Europeo, por ehempel? Bon, di Union Europeo, manera ta bisa, e ta asina ki nan cu nan ta ricibi, dus No, uno manera ka. sede, por ehempel. So, wak, uno ka ta ricibi fondonan for di, ban bisa, gobierno di Aruba, anto nan ta e instancia cu ta esun cu ta Ban bisa Distribuí distribuí e na fondo e pa sector, project, sí, correcto. na e e sector. Over di esei ya mi tin cu kijk af un tiki Bo pa mag. tras. Atrobe mi ta bisita na bo ta na cas. Dus si bo ke wak bo papelnan, si bo kier puntra esnan ku ta ku bo, it's okay pa bo hasi pregunta. So, e tabata algo ku mi tabata wonder, no? Dus ku. Mi tin ku check esei pa bo, dus si nan por haya tambe dus di EU, pasobra ora ku pa bo haya fondonan europeo, hopi biaha ta pa ban bisa pa proyektonan. Ban bisa akinan, por ehèmpel, bo tin, por ehèmpel, otro organisashonnan manera Prins Bernhard Fonds, ku semper ta yuda. Pero ku no ta haya supsidio di gobièrnu. Dus mi ta imagina nan si lo por apliká pa haya otro tipo di fondonan, pero awor den struktura di un organisashon ku lo ta haya supsidio di un gobièrnu di un pais, mi no sa si un organisashon asina, kisas mi tin, mi ta gewoon manda nan un email puntra nan anto, anto laga bo sa i por ta informá, pasobra mi ta semper, mi semper mi ta ta wonder e koi. Nan ta haya, dus ban bisa di gobièrnu i bera wak, tur hende a wòrdu kòrtá, dus aña pasá Tur hende a wòrdu kòrtá. Ke men no tin un hende manera nan ta Ku no bisa a sinti e ku no a sinti ya. e e parti dus di e pandemia. Si ta asina kinan ku mi a haya hopi bunita ku Unoca den e pandemia a organisá Unoca Cares. Korekto. Kaminda ku a duna dus e oportunidat na e e mundu kreativo pa ku nan kreatividat den proyektonan chikito haya Trece un alivio cu arte, pasobra nos tur sa arte ta algo cu ta alivia bo. Bo ta comprende? Dus nan haci un no ka kier uno, nan haci un no ka kier dos, di cual mi a haya nan bunita proyecto y di cual sigur mi ta gradici nan Bo sa mi pa e iniciativa. Cu el a activa artistanan cu no tur ora tabata tin e know how, e conocemento con pa aplica pa un fondo, kico ta e proceso. I e ta algu ku bèrdat i e ta un di e preguntanan ku mi a prepará pa hasi bo pa awe ku bèrdat nos di sektor ta deseá di wak adelanto, ta deseá di sinti desaroyo positivo, pero hopi biaha ami komo parti di e sektor ta eksperensiá ku hopi hende den e sektor, i mi no ta kulpa nan, falta e konosementu, falta skills, falta tools pa bira un entrepreneur, un emprendedor eksitoso. Ora ku por ehèmpel Departamento Ekonómiko tabata duna kursonan, ta un grupo hopi selektá tabata reakshoná i tabata bai. Anto si nos ta bai papia di un industria kreativo desaroyá, bo ta deseá pa e sektor tambe por sa ta di kiko nos ta papia i ku tin e toolsnan òf e hèrmèntnan nesesario pa nan tambe por sinti ku, oh, mi sa. Nan por hasi. I esei ta un parti kaminda ku mi ta mi tin masha apresio pa Departamento Ekonómiko, kaminda ku nan ta tin hopi kurso. Dus por ehèmpel den idea, idea ta un unidat di nan ku ta yuda bo ku bo idea. Dus e ta yuda bo ku bo idea desde e komienso te pone bo yuda bo kana. Tin diferente manera ta bisa kursonan, manera un kurso importante por ehèmpel ta ora ku bo kier hasi kualkier negoshi grandi chikito, Bo mester sa riba e sistema fiskal. Korekto. I nan tine, nan ta ofresé i e ta gratis. I tambe un punto hopi importante tambe, por ehèmpel p'e músikonan, awor aki nan mes awe mi a lesa riba dje, Exprodesk tambe ta duna oportunidat por ehèmpel p'e músikonan resoná nan músika, por ehèmpel na radionan na Miami. Korekto. Anto mi ta bisa dus e ta oportunidat, pero nan ta yuda nan tambe den e trayekto si bo kier bai eksportá, kon pa bo hasi esaki posibel. Pues mi ta bisa einan sigur Departamento Ekonómiko mi ta bisa nos a traha bon ku otro i ariba e punto aki tambe nan ta komprendé i i semper mi ta bisa e hendenan Buska e yudansa paso e yudansa tei. E tei nan. I por ehempel den e pandemia tabata tin tur na bai web dus e webminarsnan tabata tin anto no solamente pa e parti di e mundu kreativo pero tur otro por por ehempel e parti des di agrikultura ku tur esei dus tabata tin hopi dus departamento ekonómiko ta hasi hopi ariba e parti ei i invitashon ta pa hasi uso di e parti Hopi kinan. importante, hasi Pasobra uso, sí. e ta manera bo ta bis'el, wak hopi hende tin un idea, tin algo, pero nan no sa kon pa hasié. Dus nan tin e creatividat, Creatividad. pero di tin e creatividat i pone pa e bira algo financieramente, economicamente viabel pa bo como artista. Ta dos kos diferente. Anto hopi biaha mi ta bisa nos tin hopi talento, pero awor aki nan nos tin ku, manera bo ta bisa develop nos skills Kapasitá i nan. desaroyá, si, si, si. Eksakto, pa e Korekto. ora nan pa nos por hasiele un negoshi. Un Pa esei. ehèmpel, esun di mas di mas resiente ku ami a a eksperensiá tabata ayera, djadumingo den Kas di Kultura, ku nos amigo Reno Steba, ku tin su agrupashon Oruba. Hopi hende ta djis sinta, por ehèmpel, enjoy un concert manera nan a presentá ayera, pero no ta para keto na e e proseso di por a yega riba e tarima di Kas di Kultura i presentá. E proseso di por a apliká pa fondonan di Prins Bernhard Cultuurfonds, por ehèmpel, apliká pa fondonan di Unoca. Den, dus pa pa añadí na loke bo a bisa, ta tuma bo e kurashi tambe pa bo por hasié i e no ta kosta bo nada di aserká unu ku sí Sa, den caso ki bo por acerca nos pa comparti e conocemento ezo. Mi ta kere conocemento ta significa nada si bo no compartié, pa bo sa con pa yega na fondo y crea. Si, con pa aplica si bo bo tin fondonan disponibel, pero bo tin cu aplica pa nan. Y tin cierto reglanan pa cu e fondonan, pasobra bo no por haya fondo pa haci tur cos cu bo kier. Bo ta haya cierto y e tin un motibo tambe su tras pasobra cu wak nan ta purba pa tog mas hopi hende cu ta posibel por haya e fondonan akinan. Esey ta significa e orenan cu nan no por duna agent 100% tur cos, pero por ta nan por yuda agent cu 75. Mare si, señor. No, mi sa. Pero mi ta comprende, Pero claro. semper nos por sigui soña riba esey. Bo ta comprende? No, e ta, dus ora cu fondonan ta Ba. limita berdad, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta bira mas dificil. Pero p'esey mi ta kere e ta importante tambe pa nos tin conciencia. Ke men, Ja. y, y, y esey ta e meta tambe cu nos kier haci. Tin algun cosnan cu nos ta cuminsa for di cero, mane, manera bo ta bisa parti dus di educa cu cultura, pa hendenan educa nan mes cu ey tende ki nan cultura ta un cos importante. Y y e ta asina importante cu tin organisacionnan internacional ta papia riba dje. Ke men y sigur cultura hunga un rol grandi tambe, bo a bisa mundo creativo hunga un rol grandi tambe den e pandemia akinan. Aunke y mi misa hendenan cu ta wak mi lo bay bisa si pero nos no a wak e bek den yudansa na e sector. Anto e nan manera ta bisa, no dushi ami ta masha Contento pa bis'é, No, paso si, mi ta el ma el wak si. No kere ku di e posishon ku mi ta. Bo no ta konsiente. Mi no ta konsiente i i i mi no a biba e doló, pasobra e ta hopi doló pa bo ta minister di kultura i minister di finansa. Anto bo no por tin un fondo pa bo por yuda e sektor kultural N'e momentonan ku bo tin mester di dje, òf nan tabata tin mas mester di dje, pasobra laga nos ta sinsero, ora ku a bin e reglanan ku mester sera, dus músikonan no por, òf nan por ta unu so, òf dos so, anto dus no por tin e fiestanan, no por tin e konan. Esei ta signifiká pa un hende ku ta biba di dje, ku e ta kai atras. Hopi atras. Bo ta By the way, komprende? den, den toma di desishon, abo ta tin influensia, bo ta duna bo opinion? Sí, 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 paso kòrda bon wak, mi empres eigenlijk ta e opperbevelhebber, dus e e tin e ultimo palabra, pero e tin tin manera nan ta bisa tin un struktura den e toma di desishon, dus bo tin un grupo ku ta hasi e parti ban bisa operashonal. Anto despues ta sali un desishon dje nan, anto e ta bai den e parti kaminda ku ta tuma desishonnan di maneho. I riba dje e ora einan bo ta haya Minister President ku e ultimo palabra. Anto e ora einanan hopi di e reunionnan einan tabata asina einan ku mi ta komunika vooral ora ta bai trata ban bisa e parti kultural anto mi ta komunika ku mi empres. Anto ora mi ta bisa mi empres, bo sa kon nos por hasi? No, no, kere mi, kere mi, mi tine den mi kurason. Mi mete un dje programa na publikamente, mi di pero kiko, kiko e reglanan kita? Pa nos, algun kos no ta make sense i bo no mester bai agree, Xiomara, we can agree to disagree. Bosonan lo sa kosnan por ta ku nos no nos no sa ku boso ta tuma desishonnan. Otro kos ta manera hopi biaha pa pafó e hende ta bisa hay no pero hende ke tuma un kos ku no ta lógiko. Si ami mes ta manera pero boso no ta komprondé e importansia di e industrianan kreativo. Tin biaha tambe mi ta bisa ho mi empres kon e kos e bai anto pero ora bo sa e. Despues ora ku nan splika bo e parametronan E ku riba ta nan ta komprondé. tene kuenta kuné. Paso awe ainda mi ta wak kritika, pero ya, di e kritikanan ei tin biaha mi ta, anyway. No, wak, mi, mi, wak, mi, mi ta, mi ta, mi ta sinti e dolor. Ke mi no kere ku ta indiferensia, no, e ta mas un impotensia. Paso kòrda bon, Aruba no ta produsí e plaka. Anto e plaka ku bo haya, Tur kos tin ku manera ta bisa bo tin ku manda un un liquiditeitsoverzicht, ke men bo tin ku mustra eksaktamente pakiko e plaka ta bai. Anto e ora nan riba dje e ora nan bo tin un CFT ku ta bini anto e ora ta bisa si pero ami no ta haya esaki, ami no ta haya esaki, anto e ora ami tin ku bai un diskushon kuné Pa e ora nan no Ku sa abo hende. no tin problema di hasi, no? Bo sa mi no ke diskutí. Pero bo tin e karakter tòg i bo no tin No, problema bo pa sa hasié. mi ta gradisí Dios semper pasobra mi semper a bisa tambe, ora mi bisa bo ku mi ta hasi trabou aki ku kurason i karakter, pasobra Bo ta kurason, hasié. pasobra mi ta sinti, Ja. mi ta sinti e dolornan, Pero mi tin karakter tambe pa mi defendé lugá kinan. I hopi bia den un pandemia ke men bo no kere ku e kosnan ta bai fásil, pasobra meimei di tur eseinan bo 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 mester mester a hiba hopi nan pone un ehèmpel. Komo parti di alivio fiskal nos a hasi un rebaho di inkomstenbelasting ku loonbelasting pa trese un alivio Sigur na esnan ku ta traha, anto wak, mi ta bisa kisas e lo por signifiká pa bo, mi ta dus duna un ehèmpel, djes florin. Pero bo sa ku djes florin te ainda bo por hay un kipashi, bo por hay un belèg pa bo tira riba dje. Imaginá bo si bo tin djes florin èkstra pa paga na algo, manera ta bisa na belasting bijvoorbeeld. Ke men, ora nos a rebahá esei, CFT ta riba mi, señora bo tin ku bir'é bèk. Mi di ku nan, meneer, Kon bo kier pa mi pusha ekonomia si mi no brinda un alivio n'e momentonan aki ku mester brinda un alivio? Ora mi duna esaki ta pa mi por yuda insentivá asta manera ta bisa si e ta pa krea e persepshon serka e hende ku el a paga ménos. E ta trese nan serka nan e apetito pasobra nos tur sa na Aruba. Ba spar sinkuenta florin kere mi mañan ba bai ba kumpra algo leuk p'e, bo ta komprende? Balora ekonomia. Ke men e dies florin ei ba bai kumpra un pan un bela, balora ekonomia. Nan kia pa mi bir'é bek. Teknikamente bo no por hasi e kos nei mas si bo a tuma desishon na komienso di aña. Pasobra tur hende kamba na atministrashon. Ke men nan ta pidi mi algo teknikamente imposibel. Djei nan ta bini mitad di aña, poko dia nan manda e karta atrobe. Pero Na ku fin nan, di aña, ku nan sa ku ta ku imposibel. nan sa, oh nan a kaba di manda mi karta atrobe, bisa mi mi tin ku kambi'é. Ma mi ruman ta ku kiko nos ta bezig? Bo ta komo des, pa bo tin un idea kuantu guera mi tin ku hiba, Wow. bo ta komprendé pa kosnan ku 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 ban bisa kisas pa ban bisa esun ku no tin e konosementu di dje. Ta bisa e ora ku nan, ah, ok, bo sa, bo ta, bo ta, bo ta hasi algo, kisas e no ta signifiká hopi, pero pa e poko ei ku mi, bo ke yuda, bo tin ku pasa hopi guera paden. Ke men, einan ta e kosnan ku mi ta bisa ku sigur den e pandemia, dor ku bo no tin e, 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 manera nan ta bisa, bo no tin e free hand, pasobra ta plaka ku bo ta presta Nan ta pone kondishon. Anto e ora nan no tabata resta espasio. I, i, i si bo puntra mi, wak, si eigenlijk e no ta bon. E ta meskos ku e no ta lógiko ku den un pandemia bo tin ku kòrta 60 mion Caminda cu bo sa cu bo ta bay haci mas gasto den e parke, e no ta logico. Y den un pandemia tampoco e no ta logico cu no tawata tin un yudansa pa e sector cu hustamente ta e sector cu ta yuda bo keda, ban pone asina aki nan, cu sanidad. Correcto. Ora cu mi a mira cu por ehempel Duitsland a pone seis miyon euro available pa e sector, Anto bo sa den ki situacion anos ta akinan ku bo ta desea di di por di por di por experiencia esei pa e sector. Awo papiando di e sector no, miho miho nos bai un parti comercial un rato. Shownan un break chikito nos ta bai tuma. Mi tin hopi pregunta, mi no ta kier mi ta bai hasi nan tur. Pasobra ya ora ku bo tin un minister den kas ta hopi pregunta bo kier hasie i tin algun pregunta ku ta drentando tambe di algun viewer. Pero prome ku nos bai pa e parti comercial atrobe mi ke korda bo. Pa bo forma parti di e inisiativa di hasi Boston nos próksimo sister city, manera bo sa, mi a bisa bo den vários talk show, Doral ta nos promé sister city, bo por imaginá kuantu proyektonan, kuantu interkambionan kultural, ekonómiko, edukativo por wòrdu hasí ku nos sister cities. Awor e intenshon ta pa hasi Boston e próksimo sister city, un siudat kaminda hopi di su habitantenan tin un amor hopi speshal pa nos isla, Un siudat ku tin un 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 link históriko tambe ku nos isla. E siudat kaminda nos astro Xander Bogaerts ta profilá den Boston Red Sox. Dus nos ta invitá bo bishitá oranjestad dash aruba dòt org, oranjestraat-aruba dòt org, pa bo por haya e link pa asina bo tambe por pone bo firma digital. Mi ta bai manda e minister e link, e link digital i asina minister ki tambe por pone su Su firma digital pa mi ta imagina minister lo haya esey great pa Boston por bira nos sister city. Na mi manda e link p'e. Ya al abri telefon caba mi mand'e p'e. Pa minister tambe por por uni su mes na e iniciativa aki. Ta pa proyectonan positivo, pa por pone nos hendenan yega na un plataforma internacional pa nos por haci proyectonan cu tin balor, no solamente balor cultural, balor pa e situacion social, pero tambe balor economico pa nos pais y den cua ambos pueblo por beneficia di e hermandad aki cu cu nos ta bogando p'e. Nos ta un djis aki bek, no bay niun caminda. Bo ta buskando un kompania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card i muchu mas? Clickprint Aruba. Kalidat, bon servisio i bon prijs. Nan ta eksperto den billboard ads. Pa mas informashon yama nan na sinku ocho ocho 26 34. Mail, clickprintaruba at gmail dot com. Clickprint, den Avenida Milio Cruz, 106, lokal tres. Nos kier invita bo pa sintonisa nos programa Ban Papia Cultura. Caminda hunto cu Thais nos ta compersa tocante e importancia di creatividad y cultura riba nos isla. Sintonisa nos tur djaweps pa shetor di anochi riba nos Facebook page di Go Cultura. Alright, nos ta bek gradiciendo boso pa esta den sintonia, gradiciendo pa e preguntanan cu ta cu nan ta mandando, hopi pregunta. Xiomara ta, ami mes eigenlijk a crea hopi pregunta, anto durante e e e commercial break mi mester a pensa, ok, cua pregunta mi ta laga cay afo, cua Xiomara a contesta caba den su contestanan. Algun pregunta cu eigenlijk mi no a haci, pero cu den su contestanan mi a scucha Contesta, pero un di e preguntanan si cu mi ta desea di haci ta basa riba bo bo experiencia cu e ultimo casi cuatro añanan como Minister di Cultura. Nos ta premira un proximo cuatro aña tambe cu bo ta Minister di Cultura y cua segun bo lo ta e retonan di mas gran, no, cua segun bo ta e retonan di mas grandi cu e sector cultural ta confronta y ta bay sigui wordo confronta cune den e proximo añanan? Bon, mi ta, mi ta kere, wak, e reto mas grandi di e, di e sector ta pa bo haciele e, e, como ta bisa, viable. Tur locual cu bo ta haci, dus e parti creativo, dus bo, bo, mi a wak, dus mi ta wak hopi hende, bo sa con, nan, nan kier, nan kier haci hopi, pero uno, falta, ban bisa e informacion, of tin biaha falta e durf, tambe mi ta bisa, pero e ta boil down riba e parti financiero, dus eynan ta cosnan cu bo tin cu, bo tin cu traha ariba dje pa wak con pa haciele accesibel, pero tambe hopi importante yuda e hendenan yega na locual cu si ta accesibel. Por ehempel, e fondsnan cu ta, cu pasobra bo ta wak cu no ta tur hende tin e conocemento pa por yega Na e fondonan. Si. Otro cos tambe cu mi a wak, cu ta cosnan cu bo tin cu dedica atencion na riba dje ta e parti dus tarima. Y kinan mi no ta papia di tarima mas grandi, dus cual ta por ehempel Cas di Cultura, pero tambe e tarimanan den bario. Y letterlijk ta caminda cu bo tin cu drecha, percura pa tin un stage, por ehempel. Anto cu e por ta accesibel na e hendenan cu tin mester di dje. Dus esey. Sosten tambe na locual ta e NGO's-nan, wanneer tin biaha e hendenan tin bon idea. Mi ta papiando un rato den e pida mas cerca di e pueblo cu ta posibel. Dus ban bisa den e barionan, caminda cu nan mester tin un hende pa yuda guia nan profesionalmente den e locual cu nan ta haci. Bo ta comprende? Manera un di e proyectonan cu ya nos no a logra concretisa, por ehempel, tabata ta e grupo specifico tabata Popcorn Dancers, cu nos tabata kier a yuda nan cu un lugar caminda cu nan por ofrece tur locual cu nan ta ofrece na hubentud, pero cu nan tin un lugar cu nan por hacié. Ke men nos tabata ta bezig cu Monumentenfonds cu eseinan, pero nos no a nos no a logra ainda. Ah, ainda si mi kier a puntra paso kisas ya cu esaki ta un di e plannan y un di e deseonan, mi ta imagina cu boso lo bay sigui purba di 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 logra esaki pa pa e agrupacion aki, paso ta un trabou hopi positivo nan ta haciendo pa hopi aña. Exacto, pasobra wak nan ta hoben, e ta e creatividad di e hobennan cu ta cu ta wordo motiva grandemente, nan ta existi pa hopi tempo, pero nan tin un necesidad y e necesidad ey ta hustamente un caminda pa haci. Anto p'esey mi ta bisa cu no ta solamente e ban bisa e e e tarimanan den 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 bario, pero tambe E organisashonnan ku ta hasi esaki dus tin mester di sierto yudansa i den e kaso aki por ehèmpel un un popcorn dancers tin mester di un lugá. Dus esei nos no a logra yega na na dje ainda. Dus esei ta un reto, e reto ban pone esei kinan gubernamental mi ta bisa asina, ta e parti kaminda ku nos kier hasi E e manera ta bisa e e cambionan necesario na departamento di cultura, dus locual cu mi kier bisa cu esaki ta empodera nan tambe, haci nan fuerte pa nan por brinda e sosten cu e sector cultural tin mester, pero tambe duna nan un bon fundeshi cu despues por yuda carga un industria creativo. So comprende, mi ta bisa semper, wak, nos por ta aki, nos tin cu yega. Aki. Tin un caminda pa cana. Cosnan grandi ta cuminsa cu un stap chikito. Ke men un caminda nos tin cu cuminsa y un caminda nos ta cuminsa tambe. Y mi ta bisa esaki pasobra mi a bisa nan tambe na Departamento di Cultura ora cu mi a trece e locual ta bira e e e onderzoek cu nos a haci. Anto kico tabata ta e hendenan cu a bini tabata pa wak e organisashon. Kon e organisashon ta hinká den otro? Kiko e organisashon ta haya na informashon? Kon e ta den otro? I kiko ta e, ban bisa, kiko ta e klien, ban yama esei kinan, kiko ta e klientela di e organisashon? Kiko e, kiko ta wòrdu pidí di dje? Ku tempu, lokual ku kada un kier di un departamento di kultura, por ehèmpel, a kambia. Anto p'esei ora enanan bo tin ku bai na kiko ta e kambionan, kiko bo por hasi den organisashon pa bo por trese e e kambionan nesesario ei ku lo bo kier wak. I i m'a bisa nan tambe pa den tende, min bin ki nan pa kita niun hende fe trabou. Ke men laga nos kuminsá na bisa esei. Pasobra no wak, ora bo bo ora bo pone un un kopa un organisashon, ora bo usa e palabra investigashon ta kla kaba. Bo ta komprende? Tur hende ta bai den Mode, bo sa, di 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 guera. Anto Siendo ku e tabata un inisiativa pa eigenlijk wak kon por empoderá e departamento pa por Bo tin ku em karga e bo tin industria. Eksakto. Pasobra m'a bisa nan tambe, i m'a usa esaki den, m'a bisa den formula di guera, mi di ku nan, wak mi rumannan, bon por manda sòldat guera si e no tin nada pa bai guera kuné. Ke men bo tin ku empoderá nan pa nan por brinda e servisio ku ta wòrdu manera ta bisa ku ta wòrdu expect, ku ta wòrdu premirá, ku ta wòrdu deseá. Pero e ora nan bo mester konosé, oke, ken ta e hendenan ku tin mester den e yudansa òf de informashon I di e kiko tambe ta e produkto. nesesidat, mi ta imaginá. Sí, Dus ku kiko nan ta por e. proveé tur esaki pa e Eksakto. sektor. Oke. Pasobra wak, Bo no duna un hende e oportunidat. Si e hende no sa algu, bo no por bai sak'é for di dje. Òf si e no ta organisá di un manera, bo no por bai cater e nesesidat ku tin. I e nesesidat ku aña, ku tempu a kambia. Pasobra ántes, por ehèmpel, bo tabata tin Instituto di Kultura. Djei el a bira Departamento di Kultura pa e por traha tambe riba e maneho kultural. Pero ku aña bo ta wak ku e maneho kultural ei no a desaroyá na lokual por ehèmpel abo lo kier a mira den e desaroyo einan. Anto p'esei e ora einan tin sierto kosnan ku lo tin ku kambia pa nos por yega einan. Ke men ami ke wak e manera un parti di un kresementu. Kresementu di organisashon. pero tambe crecemento di e producto cu bo kier bay traha na final di dia. Y mi ta duna un ehempel atrobe, mi ta bay un rato na industria cu nos conoce, cual ta e industria turi, turis, di turista, turistico, cu bo ta wak por ehempel un ata pa e por a logra carga E parti akinan pa por a duna e, manera nan ta bisa, e e e turista e informashon pero tambe paden e industria mes akinan, e tabata mester a organisá su mes di un manera pa e ora e por a brind'é. I e ora einan e ta meskos ku Departamento di Kultura, si nos ke yega na Diversifiká ekonomia i usa e parti kreativo komo un di nan. I kòrda bon, kisas e no ta bira mes un grandi ku turismo, dus nos no mester pens'é asina, pero ke ta tuma un parti di dje, pa e por hasi esei nos mester por tin un bon fundeshi i un bon fundeshi, un ròl den esaki ta, por ehèmpel un departamento di kultura ku ta yuda formulá e maneho hunto ku e minister, pero tambe ta sigui e pasonan internashonal hunto ku por ehèmpel un sekretariado di unesco ku e ora einan ta implementá e kosnan ku ta nesesario aki na Aruba pa asina e ora einanan bo por lanta un industria. Korekto. Mi, loke bo a menshoná awor tokante sektor turístiko, nos ta konsiente, bo sa ta bai keda e sektor òf e industria mas grandi riba e isla. Personalmente mi ta kere si ku e industria kreativo lo yuda enhance e sektor turístiko, konsiderando e tipo di turista ku eigentlik pais ta deseá di atraé. Ku ta un turista ku no ta buska solamente, mi ta imaginá. Nan kier experiencia. Nan kier experiencia. I, i, i den esei ta djis un, un petishon ku mi ta kere, ai, mustache, ku mi ta deseá pa bo relay na, na bo kolega di turismo. Par di siman, no, par di dia pasá mi a mira anunsio di un proyekto Aruba Signature Experiences ku ku a focus riba, segun mi ta tres niche spesífiko, e niche di romance, e niche di adventure i e niche di wellness. Un persona ku tin un idea, dus un un tipo di idea ku e sa ku por bai signifiká algu pa e ekonomia di e isla, pero ku por yuda diversifiká òf òf hasi e eksperensia di turista diferente den e tres nichenan aki, por apliká, por aserká nan pa pa fondo, pa su idea por wòrdu ehekutá. Durante e proseso mi mira ku EPI lo bai duna e persona aki òf lo yud'é atkerí e tools, e hèrmèntnan nesesario pa e por kana e kaminda pa e por ta un entrepreneur eksitoso i credits segun mi lo proveé e fondonan nesesario. Anto honestamente mi a hopi gana di mira creative tourism of cultural tourism tambe eiden. Mi a scucha e director asi di ata bisa cu si eigenlijk bo por incorpora cultura den den wellness, den adventure. Pero mi a desea di mira si cu nos ta cuminsa duna balor na echt Esey apart. Esey apart. Dus un idea cu kisas bo lo por hiba No, mi ta, pa. mi ta, mi ta hib'é y, y esey, dus manera locual cu bo a trece dilanti akinan, Ta hustamente locual cu nos kier haci tambe cu e parti dus di educa cu cultura. Cu tur departamento mira e importancia di cultura. Pasobra cu cultura tin, manera mi ta bisa, e ta hopi mas cu solamente e dianan nacional. Anto cu tin e potencial hasta ku e por ta ku por yuda nos pa diversifiká nos ekonomia i tambe por ehèmpel den lokual ku ta e por ta un niche tambe den e parti turístiko. Ke men des p'esei e ta parti asina importante pa pa tuma e pasonan aki manera mi a bisa bo wak nos a kuminsá na sero. Na sero awor akinan pasobra ku bo tin un kaminda ku nos kier bai. Pero pa bo yega einan nos tin ku bai awor akinan ku e pasonan akinan i atrobe mas konsiente nos ta di dje, mas gana nos tin, mas lihé nos ta yega. Ta duidelijk, e konsientisashon kontinuo pa mas hende por komprondé di e ta e ta hopi duidelijk. Opa piano di sektor Xiomara, ami tin Casi 28 aña den esaki, mi conoce hopi artista, mi di tur disciplina. Y un cos cu mi a sinti semper ta cu e sector aki tabata semper hopi dudoso y no ta confia e politico. Mi no sa si ta door di promesanan hopi biaha cu a wordo haci den pasado cu no a cumpli cune of cu tabata tin den pasado politiconan cu a gewoon kier a haci uso di e imagen di algun persona den e sector anto Ta ta keda un experiencia amargo. Den bo caso mi sa cu no ta asina. Mi conoce bo. Mi a experiencia bo varios aña haciendo e trabou. Ki pasonan abo lo kier tuma, y por ta mi ta poniendo bo on the spot awor aki pa pone bo pensa lihe I guess, cu tog bo lo pone cu e sector ta mas open minded pa scucha bo y kisas pa yuda bo carga bo bo vision pa e proximo cuatro añanan pasobra Bo tin un sektor akinan ku tin un influensia grandi riba komunidat. Mi no, i kòrda, mi no ke men djis e sektor di e artista ku ta para riba e senario, no. Nos ta papiando di industrianan kreativo, por ehèmpel, publishing, performing arts, poetanan, pintornan, bailarinnan, etcetera, etcetera. Ki pasonan abo lo lo por tuma cu e sector por ta mas open minded pa scucha di un politico, pero no solamente scucha, sino toch wel cu bo ta sinti un tipo di support pa bo vision. E tin e tin di haber cu locual mi a bin ta haci caba y locual mi a bin ta bisa. Bisa den e sentido cultura bo tin cu bibe. Anto como mandatario semper mi a purba di ta presente mas cu ta posibel. No solamente, no solamente yega pero, anto of duna premio bai. Pero participa, biba, ta einan. Biba, si, si, ta bera. Ta cu mi presencia einan, pero pakico? No solamente hecho ku mi ta disfrutá komo siudadano, komo hende, e e di e arte ku ta wòrdu presentá, dus mi ta mi ta bib'é di bèrdat, pero tambe ku mi presensia komo mandatario mi tabata kier a indiká e importansia ku e tin. Pasobra hendenan ta wak bo, dus bo kier inspirá otro hendenan pa mira ku, pasobra nan ta bisa, wow, si e minister a keda einan, e koki ta importante bèrdat, ke men ban pone atenshon na dje. Wak, komo hende nos ta asina einan. Anto p'esei tambe e slogan, dus kultura bo tin ku bib'é. Pasobra ku nos tin ku bira konsiente di e echo ku kultura ta importante. Pa hopi tempu, i mi ta kere esei tambe ta e disconnect, mane mi ta bisa mi no ta kulpa niun hende, pasobra nan komo politiko nan ta bisa, a ya, kultura no ta un kos importante. Un voorbeeld, no? E ta e feeling eigenlijk ku hopi hende den e sektor pa hopi aña sinti, no? Dus ku. I mi no ta kulpa pasobra, p'esei mi a bisa bo wak, e mandatario hopi biaha ta bin, anto. El a duna e premio so y dja el a bay cas. Bo a comprende? El a bin sin Pero gana e ta un tambe. diferencia si, por ehempel, mi djis duna un voorbeeld di mi, di e aprecio cu mi tin, mane, wak, mi ta bay un calypso contest pa bo. Henter anochi bo ta ei. Henter anochi mi ta ei, mi no ta bay gaña bo. Tin biaha, pasobra hopi biaha mi ta traha henter dia, Bo ta mi keda ta hopi bay cansa. cas, mi ta baña, mi ta bay ariba. E ora nan tin un rato mi ta drumi den auto. Pero mi tei, mi tei. Ke men mi ta, mi ta bibele hunto ku hende. Sorry mi ta corta bo, no? Bo ta menciona drumi den auto. E, e shot ku nan a gara di bo den parlamento. Ma sera mi wowo. Bo no ta drumi? No. E, e shot e Como ta ke mi drumi? E ta un golden shot, Xiomara. Pero Ora mari bo wak para, e- pero mari Anto- para ku hasta na soño mi ta hasi hende nervioso. Ey, bo sa, bo sa kiko mi a haña mas genius ainda? So tin hende no a komprondé, pero ami a komprondé di biaha e post ku bo a pone huntu ku bo koleganan di biro. E por pasa. Ke wowo será. Mi di, aha, this is how you use the platform. Pero, dus bo djis sera bo wowo un biaha. Ey, e ta un bon shot, si, si. E bo hasi bon uso di dje. Hopi bon uso di dje. Bo sa- Awo, e ehèmpel ku ami Aha. por duna ta Dande. Pa mi esei ta e mihó Tambe. ehèmpel ku ami por duna di eksperensia personal ku i mi no ta gaña bo. Mi mes ta tin wowo di falki pa hopi aña. Anto mi ta wak kua minister ta bin, kua minister ta keda, kua minister ta demostrá apoyo. Anto e dia ei ami no a partisipá, pero mi a djis bai wak festival. Bo ta tegen henter anochi. Ba entrega premio, pero bo no a djis entrega, ba canta dande. Ba canta den. Anto, e, e, hunto cu nos, den e tradicion cu nos a cuminsa, jammer despues ta tin pandemia, cosa y no a sigui. Pero, um, ami personal a wak cu bo, bo, bo ta, bo ta envolvi, bo sa, bo, bo, bo kier ta, ta. Bo ta, mi ta den un posicion, um, di no solamente liderazgo, pero tambe un posicion cu bo ta, bo ta duna ehempel. E ta un posicion cu bo por inspira. Anto e meta pakico mi ta hacié, manera mi ta bisa no solamente cu como hende um, mi ta gusta, pero tambe um, como mandatario bo por Bo por hasi bon uso di e oportunidat pa bo inspirá otro, pa bo mustra nan ku e ta importante, kultura ta importante. Pasobra semper mi ta bisa na kultura ta asina importante, pakiko? Pasobra ku e ta ta kultura ta lokual ku ta fiha e karakter di un pueblo. I un i e ya i e pueblo ta e pais. Ya. I i esei ta un kos asina importante pero hopi biaha nos ta bisa ku ah e no ta importante. Dus nos ta nos ta trat'é komo e no ta importante. Anto e ora nan ku mi aktonan pasobra mi ta bisa ya palabra biento ta bai kuné pero bo echosnan ta keda manera baranka. Anto p'esei ora nan ku mi echosnan ku ku mi manera mi kier a mustra bèrdat ku tene ki nan kultura bo tin ku bibé e ta algu importante. Bo ta walk the talk. Dus Bo si mes si mi por si esei eigenlijk e ta anto tradusi pa asina anto. inspirá otro hendenan Ya. tambe e importansia ku esaki tin no solamente pa komo pais e potenshal ku e tin pero tambe e importansia ke tin pa e hende mes. Ya. Xiomara, mi ta bay salta algun pregunta, pasobra mi kier haci dos pregunta cu a drenta di un artista. Ok. Puntrando, Minister Maduro sa cu na Mexico un artista por paga tax cu arte? E y e pregunta ta si Minister por logra esaki pa e comunidad artistico local? Ma e pregunta ku interesante, by the way. No, Si mi ta- nos mi por ta paga belasting ku arte. Mi ta yele hopi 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 great pasobra mi ta supone nan e lo ta hasiele ku e ta pagele den forma di su arte, pasobra su arte tin un balor. Bo ta komprendé? Su arte tin un balor, anto e ta pag'é. Ya, ami no ta konsiente di esei, pone asina ki nan den nos sistema ainda esei no ta algo ku ta eksistí, pero wak, den e manera ta bisa e development di e industria akinan, e lo por ta algo ku lo por wòrdu hibá. Dus mester wak kon e lo por fit den dje. Ke men si tin informashon, si e por kompartí, e lo ta algo hopi bon. Minister Maduro pa di dos biaha lo ta minister di Finansa i Kultura. E ta wak un posibel link, mi ta kere, entre e dos karteranan ku bo tin? Finansa i kultura. Wak, pone asina aki nan. Finansa sta den, ya, den tur kos. Hopi bia mi ta bisa nan dor ku mi ta minister di kultura, p'esei ora nan mi tin ora ku òf dor ku mi ta minister di finansa tambe ora mi tin èkstra kurason p'e parti dus di kultura. Mi ta pidi tambe semper atenshon di e otro ministernan tambe pa ku e parti akinan. Pero antes mi ta ta splika e hendenan ku wak e parti di kultura e tin su potenshal ekonómiko, p'esei mi ta ta tin e kartera i tambe ora i ora ku bo por lora bo ekonomia bo ta haya bo parti dus finansiero dus di bo di bo pais. Otro pregunta, Nos por haya sa e status di e investigashon di Departamento di Kultura i ken ta liderá esaki? Dus nos por haya sa e status di e investigashon di Departamento di Kultura i ken ta liderá esaki, bou di kual kriterio? Dus e investigashon ku bo Bon, e menshoná awor. Investigashon a wòrdu hasí, dus e ta kla kaba. Dus nan a presentá mi e resultado. E un consultancy a hasié pa mi, dus den e kaso aki tambe ta e opdrachtgever di esei i SQS Consultancy ta esun ku a hasié pa mi. Dus lokual ku mi a hasi ta atrobe e no ta un hende ku konosementu kultural, pasobra no ta esei mi a bai midi. Mi a bai midi e parti organisacional, ke men e organisashon. Pasobra kòrda bon, nos ta kinan, nos kier yega akinan, anto e ora nan pa nan splika mi, e ora nan i nan nan a hiba ful e proseso desde tempu ku e tabata Instituto di Kultura te ku kaminda nos ta awor akinan. Mi ta kere ku e pregunta ki awor kontestá, kiko lo bai ta e maneho kultural pa Aruba pa e siguiente 4 añanan? Bon, manera mi a bisa, dus e parti pa pa konsientisá riba e importansia dus di e parti dus kultural. Punto importante den dje ta pa bo por tin e toolsnan pa traha kuné, entre otro pa bo por tin un departamento di kultura ku ta ekipá pa lokual ku ta e e e vishon ku nos tin ta kual ta e parti industria kreativo. E no ta algo mi por bai bisa bo ku bo por bai logra den 4 aña, pasobra No, un e ta industria lógiko bo no ku por lant'é, pero e ta bai sí tuma su tempu. bo por tuma e stapnan nesesario Nesesario. den e bon direkshon. Anto esei ta hopi importante, pasobra wak, kana nos tur por kana, pero bo mester tin un direkshon pa bo kana. Anto i pa bo sa den direkshon bo mester sa e ora nan unda bo kier bai komo pais. Tin proyektonan spesífiko ku ya boso a ideá i tin ambishon pa logra den e próksimo 4 añanan? Kisas e no mester ta relatá presisamente ku e desaroyo di industrianan kreativo, pero proyektonan ku bo por kompartí. Bon, manera mi ta bisa wak, un ku nos a kuminsá kuné kaba ta es parti des pa eduká, eduká ku kultura. Paso, ounke mi por trese asina, no mi por bisa tende, no, tur lugá, tur departamento gubernamental ta bai, Pero bo no ta haya tur hende e mesun ora pa haci ele. Bo ta comprende? Mi tin cu bisa bo na comienzo hasta tabata tin resistencia. Pasobra nan ta pensa ken por bay siña nan algo di cultura. Anto bo ta comprende ke men no kere cu e ta un cos cu ey ba traha un workshop anto bo keda cla. Pasobra bo mester tin tur hende pa mira e importancia di pakico bo ta bay bini cu un workshop. Dus esei ta ban bisa un di e kosnan ku ta importante. Otro punto ku ta importante tambe ta e parti di supsidio. E no ta e supsidio solamente, mi ta bisa pasobra ta ful un subsidieverordening e ta komo un lei. E no ta solamente toka e parti dus kultural, so e lugarnan kultural tambe ta e supsidio, pero e ta bai mas leu ku esei. Dus pero atrobe e ta tok'el, dus pa esei pa e parti kultural dus e ta e ta importante. Ban bisa eseinan ta esunnan mas a corto plazo. Pero awor akinan nos ta bai formula, dus pa fin di oktober nos mester ta tambe den parlamento pa asina e oranan por trece dilanti tambe mas concretamente kico nos ta bai haci pa cu e cuater añanan akinan. Alright, mi ta bolbe salta algun pregunta, Xiomara, pasobra mi kisa nos tin un ora y mei caba bayendo. Nos por sigui conversa, by the way. E no, esakinan mi no ta kere ta bai ta mas di aber ku kultura. Mi ta deseá si di invitá bo pa kisas aki seis luna bo ta bèk, anto pa nos kombersá di kiko a pasa. Bo sa e último seis lunanan ki desishonnan bo a tuma. Nos lo keda den kontakto si pa ya preguntanan ku tin, kompartí Nos por informashon. kanta tambe, no? Pa Pasku, no? Esei ta un joke. Mi no ta tuma e joke ni como joke. Mi, mi, mi ta tuma bo hopi na serio, by the way. Mi ta bai laga bo sa fecha ku mi ta. Cultura no tin ku bibe. Mi ta bai laga bo sa fecha ora ku ku ta e concierto. Di, ba gusta e cuenta, no? Di dia di Sherinoka. Kon mi mester imagina un dia den bo bureau? Kiko ta e kosnan ku ta pasa sagradamente tur dia den bo birou? Ok, ya, kon mi buska? Hopi reunion. Ok. Hopi reunion, desde ora ku mi yega, ta des ban bisa, e un konsehero ta bin serka mi, e trempan, pasobra e ta esun ku ta e mas trempan ku tur hende, i ya kaba e ta bin, i ora mi wak e bin asina kinan, Minister. E ora mi sa kaba. Nos ta kuminsá asina i kaba. Dus mi ta kuminsá e dia eigenlijk pa ban bisa atendé kosnan ku tin ku bai di biaha, dus ku sput. Dja e ora einan ta sigui reunionnan, dus dependé, dus si ta djamars i djabièrnè ta ministerraad. Dus mi mester atendé i tur ministerraad mi mester tei ku minister di Finansa, pasobra si no ta bin Kosnan ku, mi ta bisa, mi ta bisa nan kosnan straño. Anto, no, mi mester tei, komo minister di Finansas. I despues e ora nan ta sigui, despues di e reunion ta sigui tambe mas reunion òf tin bia, hopi bia despues di ministerraad mi tin, por ehèmpel, bishita, mane si tin hendenan ku mester haya un ambtsjubileum, dus nan a kumpli aña. Edwin, mi tin ku bisa bo. Ku mi ta haya esei hopi importante, dus no solamente pone riba e plano kultural ma duna rekonosementu, pasobra mi ta haya importante un hende tin ku wòrdu rekonosí. Un ta kos grandi bo ta duna, pero mi ta bisa semper grandi den kurason, pasobra bo tin ku rekonosí hende. Pero tambe ora ku bo tin bo departamentonan, E ta bon sigur ora ku tin 25 aña, 30 aña, 40 aña. Bo wòrdu rekonosí pa e trabou. Pa bo para un rato. Anto pasobra ku wak si bo no tin un ekipo di amtenar pa hasi e trabou, e trabou no ta avansá. Anto i p'esei bo a bisa hopi bia despues di esei mi tin tipo di reunionnan asina, pero e reunionnan ta varia no pasobra mi tin reunion internashonal, tin reunion tin biaha ku Hulanda, ounke hopi biaha Mempress ta esun ku ta atendé e parti ei, anos ta hasi manera nan ta bisa e trabou tras di kòrtina pa e reunionnan ei tuma Tuma lugá. lugá, oké. I e reunionnan ta manera nan ta bisa ya sea ta hendenan òf hopi biaha nos ta reunionnan digital. Despues e oranan tin biaha tin lunch, depende kon e ta. Bo ta lunch den reunionnan tambe? Tin biaha, tin biaha tin, awe mi ta tin un lunch meeting, pero tin biaha ta lunch na mi desk. I despues e oranan ta sigui mas reunion, anto atardi tin biaha sinkor, e ora ta kuminsá e momento ku mi ta bai firma. Pasobra e ora kasi tur hende ta kuminsá bai kas, ta keto. Anto e ora ei mi ta firma. Papiando di e keto ei, kon nos por imaginá bo aktitut i karakter e ratonan promé ku bo tuma un desishon difísil? Bo ta bo so? Bo ta den silensio? Ora di desishonnan difísil, hopi biaha tin hopi pensamentu promé. Pensamentu ariba kon e desishon ei, dus por ehèmpel na kiko e desishon ei ta bai kondusí, kuantu urgensia e tin i hopi importante si ta un desishon ku tin ku wòrdu tresí afó, mi mester tin e kalmu pasobra ku foral esei ta algu den e pandemia ku a pa desde e pandemia mi ta bisa pasa mi tin gana di bisa esei pero ban bisa in the heat of the moment den pandemia bo tin ku evitá mas kaos. Anto e ora nan bo mester tin control di bo mes. Control di bo mes pa bo ta full centra, anto djei bo ta bay duna e informacion pafo. Y bo mester por ta mas trankilo cu ta posibel pa e ora eynan, so aunke ya hopi biaha manera tin un meneer, osea bo ta pasa hopi cos ki nan ta bisa, oh bo ora e señor y bin na television no, ami ta wanta na mi stoel, mi ta bisa nan keda keto pasobra e ta bin cu algo. Anto bo sa ora mi ta bisa mi ta mi Dios wak ki efecto bo tin riba hende ki men p'esey ya bo tin esey ta e manera cu mi ta hacié. Hopi biaha mi ta scucha musica, mi ta un hende, Hesus, mi ta un hende cu ta lanta tur mainta cu musica, anochi tambe musica. Mi ta baila tambe. Pasobra esei ta mi manera di relahá. Bia pasá bo a menshoná músika ta frekuensia, no? Dus mi ta imaginá riba bo sa kiko frekuensianan ta hasi ku bo positivamente ora bo skuch'é. Sí, no, wak, e músika ta frekuensia, preokupashon ta frekuensia abou. Sí. I, i, i semper mi ta bisa, wak, sonrisa, ta contento, musica ta cosnan cu ta tene bo ariba. Wak, ata e, ata e me a bin ariba aki. Ke men ta, bo sa con, e ta, e ta, e ta tene bo contento i, i no lubida, wak, e trabou financiero no ta uno facil. Minister di Finanzas tur cos ta bini na bo desk, tur problema ta bini na bo, na bo lessenaar. I bo mester tin e, manera nan ta bisa, Bo mester just e prioritisa. Kiko ta e kosnan ku tin ku bai mas lihé, ku tur eseinan i i i a i asina i mi ta bisa semper konfia konfia Dios e e ta e ta yuda bo. Tin biaha tin kosnan i esei mi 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 konsehero yigi siña mi di ku mi wak tin biaha bo ta bai yaba ku konan ku nan meta resolve nan mes. Si bo no tin un kos bo no ta kla pa e desishon bo ta pone e papel einan anto e ta haya un manera ta bisa e ta haya un solushon. I hopi biaha e ta asina tambe. Ke men ta tin sierto kosnan, dus mi ta pone nan, manera tin biaha mi tin un bunch, mi mester firma, mi ta wak algo ku mi no ta kla p'e, mi ta pone un banda Pa djei e momento yega pa haya un solushon. I despues mi ta bai bèk, mi ta bai bèk p'e. Awor Xiomara den shona mas salta hopi pregunta, anto ku mi lo ke hasié den e próksimo programa pasobra Mi ke bisa ora ta bai laga nos, pero nos, ya, nos no ta mará eigenlijk na ora. Pero bueno, tin preguntanan ku mi ta hasi na mi invitadonan ya. Mi ta kere último sinku o seis programanan ku ta binti pregunta fast. Dus ku, ku mi ta bisa mi invitado kontestá fast, sin pensa muchu i short answers. Dus den e kaso aki tin, actually awe tin 21 pa Xiomara. Oké. Oké, Promé dan hasi pregunta. mi best hier. Kiko ta motivá bo pa bai trabou tur dia? Mi amor pa mi pais. Ok. Bo ta preferá kushiná bo mes òf kome na un restorant? Bisa bo lately mi ta gusta kushiná mi mes. Ok. Ki talento bo ta poseé ku ningun hende sa di dje? Holo. Wow, ki talento. Na hari tras kawa. Si boso sa of? Um, ay mi Dios, mi tin hopi talento bo sa. No, den den sentido. Bo por skibi. Ah? Sa esei, pero. Bon, ma mi por skibi, um, mi, ja, ta kosnan eigenlijk ku mi gusta. Mi, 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 Okay. mi, mi, mi gusta, mi gusta, um, Mi a bin ripará tòg ku mi ta basta kreativo. Mi gusta hopi kos kreativo. Mi ta, mi ta, mi ta, ya, pero tempu bon tin Pa pa hasi pa e. hasi tur e kosnan Pero e einan. great ta hasi ku ku mi ta imaginá den toma di desishon òf òf yega na solushon bo ta bo ta apliká kreatividat. Dus kon pa pensa kreativo pa bo por Sí. inovativo pa bo yega na I hopi solushon. biaha e empatia. Oké. Bo mester tin empatia pasobra hopi biaha un desishon ta toka un hende. Ya. Anto hopi bia mi ta purba pensa tambe pa e hende, kon e hende lo reakshoná, kon e lo sinti, aba kon mi kiko mi por hasi diferente ku e ora enanan e ta e ta kai serka dje mas positivo ku ta posibel. Posibel, ok. Ki kuminda bo ta gusta kushiná mas? E mester tin hopi bèrdura. Ok. Di kiko bo ta skucha mas tantu, di bo kurason òf bo serebro? Di mi kurason hopi biaha. Ok. Ki ora Xiomara su dia ta kuminsá? Dependé. Manera djamars e ta kuminsá djes pa sinku. So Ok. sinku ora i mei mi ta bai spòrt. Ok. Ke men e ta kuminsá trempan i e ta bai tin biaha te basta lat. Si bo por a bai bèk den tempu, na kua époka di bo bida bo lo a bai? Wow. Ya, eigenlijk tur tabata tur tabata dushi. Por ta mi por bai bèk tempu ku mi a studia na Hulanda. Okay. Anto lo mi a perkurá pa bai biaha un tiki mas den Europa. Kiko bo ta kome pa desayuno usualmente? Wèl, usualmente mi ta kome webo, dus mi a bisa webo herbí. Mi gusta orange juice, dus orange juice fresco. Esei eigenlijk. Ki trabou di kas bo no ta gusta hasi atòl? Dobla paña. Bo no a ni laga mi kabi puntra, pero ok, esei tampoko mi no ta gusta hasi, mi no ta komprondé. Anyway, kiko ta e kiko ta bo flor favorito? Mi gusta rosa. Ok. Bo dia preferí di siman? Djasabra, e tin un sens di libertat kuné. Ok. Pero te hasi riba djasabra mi ta imaginá bo sa traha. Sí, sí, de, sí, okay. Bo mes akora bo no lubida e trabou di kas, no? Bo esei tambe ta den, no? Tambe ta un trabou. Si bo por a traha un t-shirt ku un teksto riba dje pa kana rònt ku e t-shirt ki bisti, kiko e teksto ei lo bisa? Expect the unexpected. Oh, expect the unexpected, ok. Abo sa si akaso un piská ta haya set? Si un piská Ta haya set? Ta biba den awa kaba. Ki instrumento musikal bo lo ke siña toka? Bo sa, piano. Semper mi tata tin manera un ku mi ta mi gusta piano i mi gusta gitara. Mi ta haya nan dos instrumento hopi bunita. Nunka ta lat. Ai, tin tres kos ku mi ke hasi promé ku mi muri ainda. Bo ke sa kiko nan ta? Klaro. Mi ke siña traha bolo i dòrna bolo. Ok. Mi ke siña kose i mi ke siña papia franses. Ta tres kos Nice. ku mi tin den mi kabes ku mi Je ku peux mi ke parler un hasi. peu de français. That's it tambe. Tur tres bo por hasi ainda, by the way. Sí. Bo ta download Duolingo riba bo telefon, pero tempo mi no ta kere bo tin pa bo siña franses. Eigenlijk, bo señora mama, segun mi, ta traha bolo? No, mi, No? mi tia ku mi madrina. Nan si. Aha, nan ta ta tra, pero ya nan ta grandi kaba, nan tin Ok. 82 aña, pero tòg mi madrina si ta traha bolo, anto serka dje, so dor ku e ta meskos mi mama, mi tabata serka dje semper di chikito, anto semper m'a gusta kon nan ta Well, traha e e bolo dòrn'é nunka ta bunita. laat, Xiomara. Ainda mi por Ok. siña. Abo sa kon pa kambia un tire di auto? Ey, un biaha mi a yega hasi cos pero mil aña atras. Awor aki na mi no sa, pasobra tur e auto grandi ney ke cuenta ney, ombo. Ok. Si bo por a train un cachó un cos, kico bo lo a siñ'é? Pipi un caminda so. Ok. Mi lo bay train den mi pa keda leu di e mesa di entrevista. Nos tur tin un bucket list, cosnan cu nos ke haci. Bo a check off un item for di bo bucket list recientemente? Um, sí. Mi mag sa kiko ta? Tin mi cas pa mi so, pa mi mes, di mi mes. Oh, nice, ok. Si bo haya un banki den mondi, dus bo ta canando den mondi, anto bo ta cay sinta pa tuma un rust, kende lo ta e persona cu muy probablemente lo ta sinta cu bo riba e banki ey? Ui, bo ta puntra mi un kos ku bo pone mi yora kaba. Mi tata. Ok. Por a pensa ku esei lo, lo bai ta e kontesta. Sí. Ok. Um, si dokter bisa bo ku bo tin 24 ora pa biba, that's it. Ki bo lo hasi ku e 24 oranan aki? Brasa mi yu. Sí? Brasa mi yu i um, bis'ele ku um, mane mi ta bisa tur dia, Mami loves you very much i mami ta hopi proud di bo. Pasobra esei ta e dos kosnan ku mi ta bis'é tur dia i mi ta sunchi su man. Ok. Pasobra esei ta lokual mi ta hasi tur dia. Alright. Ey, bo ta pone mi yora si. No ta nada. Bo, bo ta un ser humano. Ok. Bo ta un hende ku lo purba fix algo bo mes òf bo lo yama un profeshonal pa hasi e pa bo? Kere mi, mi no ta gusta molestia hende. Ok. Anto hopi kos mi ta hasi mi mes ke men mi por chapi, mi por ferf, un kos mi no ta mishi ku koriente pasobra e nan si ta ball game grandi, mi tin miedo. Pero mi ta hasi hopi kos, mi mes ta bora. Mi ta hasi hopi kos. Mi no ta gusta molestia hende i mi no ta gusta hende hasi un kos pa mi tambe sin smak. Ok. Anto Bo meta esei. hasi e orina. Sí. Ok. Ultimo pregunta. Ya ku esaki ta un kos ku hopi hende tin den nan hardin, pero e pregunta aki ta mi ta e hopi pret. Den bo hardin, bo lo preferá pone estatuanan chikito di kabouter? Mi tin Of- kabouter. Serio? Sí, mi tin kabouter. Mi cabe así mi pregunta. Ok. Estatua chiquito di kabouter of di flamingo roos? Pero bo tin kabouter. No, mi tin kabouter. Ok. Mi tin kabouter, mi ta gusta kabouter. Di con? No, mester hay un verf, sí. Pero di con bo gusta kabouter? Dan ke men ta suerte. Mi mama mi sa mi ta suerte, dus. Bo tin razón, maar ik escucha cosa No, ki pero verdad bo sa den kiko ta pasado. wa? E ta, E ta alegre. Ami ta bisa wak bo bo tuin ta un lugá ku mester ta alegre, lokual ami ta purba hasi ta i manera mi a bisa wak awor mi tin mi kas pa mi mes i poko poko mi ta hasi mi proyekto, esei si ta algu di mi no, dus tur ora mi tin un proyekto. Anto awor mi tin e proyektonan grandi i chikito, dus awor mi tin un proyekto einanan ku kada bes mi ta mi ta Purba pa yega na dje. Dus mi ta traha projectmatig na kas. Anto awor mi tin un proyecto tambe pa pafó. Anto e ta e ta dushi. Dus ora bo tin mata mane mi ta buska tambe si tin biaha matanan ku ta low maintenance. Dus ku mi ta mane bijvoorbeeld desert rose mi ta haya kos e beyesa. I Pero mi tin si un gedeelte kaminda ku ta wòrdu plantá, pasobra mi ta hesei importante. Mi mes no por hasié, pero mi tin un señora ku mi a dun'é e e e oportunidat, e ta di Jamaica, Lynn, anto mi ta lag'é planta, mi ta lag'é planta. Tur ora mi tia ta zundra mi, e ta bisa mi, abo ta paga hende pa pa kon ta bisa? Pa planta, pa pa kos, pero bo sa kita dushi? Mi ta haya kashu. Anto mi ta bebe, dus e te kacho ta di mi kura mes. Mi ta haya bonchi di mi kura, mi ta haya pampuna di mi kura. I e señora ta bisa mi, bo ta wak e koki niun insektisida riba dje. Dus e ta, esei ta algo ku semper na e kas mi tabata tin un pida destiná pa planta, pasobra ami ta konsiderá esei algo hopi importante. Importante. Ok. Mi ta kere ku e preguntanan aki mas a un tiki mas di bo, Xiomara. I mi mi ke gradisí bo pa bo honestidat awe trobe. Manera mi a bisa bo awor mi mi lo deseá di kisas kada seis luna invitá bo, bo sa, pa nos prepará i i i i por kombersá di kiko tur a wòrdu hasí den ministerio. Mi ta de paso deseá bo hopi forsa. Danki. So mi sa ku esaki no ta un trabou fásil. Hopi bia nos ta nos ta lubidá ku bo ta ser humano tambe. I ku bo wowo por dal sera, no? Sí, tambe. No ku bo ta drumí. No, korekto. I ku nan, pero bo lo sa di hasi bon uso di e momentonan ei si nan pasa atrobe, no? Dus ku nan ta pone nos kere un rato ku bo ta na soño. Amai ku e masha pekuliar i masha prèt, pero bo a hasi bon uso di e oportunidat, sí. Pero no, hopi forsa, hopi iluminashon, hopi éksito, hopi kreatividat. Danki. Kaminda ku nos por signifiká algu pa boso, laga nos sa. I i sigui manera bo semper bo bisa, sigui biba bo kultura, ta un ekspreshon ku bo ta usa semper. Hopi bia bo bisa bo ta namorá di bo pais, e e ta resaltá den Hopi. den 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 loke bo ta hasi. I i i gradisiendo bo di antemano pa tur e plannan, tur e trabounan ku boso lo bai ehekutá. I di bèrdat nos ta spera ku den e próksimo añanan aki, e próksimo kuatro añanan, nos por mira hopi mas adelanto, hopi mas progreso pa e sektor kultural, e sektor kreativo, i ku na final di di e e e gabinete Wever-Croes dos aki, nos por kombersá i mira bèk atras ku di bèrdat nos por mira un desaroyo positivo i ku e vishon ku bo ta tin por a kuminsá wòrdu ehekutá òf por a wòrdu ehekutá. I mi ta gradisí bo tambe pa aseptá e invitashon pa awe. Oh, sigur. Hopi, hopi danki. Danki pa laga nos bin bo kas atrobe. I danki pa e oportunidat pa por brinda e informashon ku tur esnan ku ta sigui e programa di Go Cultura. Danki pa tin e plataforma aki. I mas ku klaro mi kier terminá dor di dor di bisa ku nos ta bai pa e reto akinan. I manera mi defunto tata tur ora ta bisa, nos ta bai, e ora ku nos ta bai hasi algu un tiki difísil, e ta bisa, Tene kinan dushi, nos ta bai in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, amen. Dus e semper tabata tin e, e, bo sa, e ta trese su humor, hopi biaha den hulandes, anto semper ora ku tin e, e retonan. Anto semper mi ta usa e cos anto mi ta bisa nan tene kinan ta in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest nos ta bai kinan Dus awo. Cosa ki hopi biaha caba tambe den mi restaurant, mi ta imagina. Holo, nan nan ta yena cu expresionnan di mi tata, wanneer tin bia ora tin hende ta haci fastioso, mi ta bisa tene kinan laga e muchanan hunga. Pasobra mi tata tabata bisa esey, no, laga e muchanan hunga, ke mi no preocupa bo cabes mucho cu e e cosnan eynan. Kico ta un mensahe cu bo ta desea di laga atras pa tur esnan cu ta mirando? E mensahe ta ku hopi kos ta pasa. Dus no solamente ban bisa e plano polítiko, pero bo sa personal tambe. Mi ta kere ta importante pa kada un di nos keda positivo. E e echo ku nos, pasobra semper tin Hopi manera pa wak algo. Ora algo pasa bo, anto hopi biaha nos ta pensa di di e e ta e ta algo nos ke wak e komo negativo. Poko biaha nos a wak e ke ta un algo pa pone bo krese komo hende. Anto pasobra na fin di dia ta minister abo ta artista pero nos tur ta hende. Anto den nos trayektoria nos ta bai haya kosnan ku nos Ta bai usa, nos mester usa manera stepping stones y no no pi no wak e como piedra cu ba dal bo pia. Anto pa wak e como crecemento. Mi ta kere mas y mas nos mester bai concentra ariba e manera ey di wak bida. Wak e positivo. Cosnan cu pasa bo cu ey bo no tawata spera Of decisionnan cu worde tuma cu ey por ta na e momento ey bo bo no ta bo no ta eens cu nan, purba wak na e manera positivo cu ta bida ta siñando bo un les pa abo ta mas madura, pa abo por develop bo mes, ke men wak positivamente. Esei hopi biaha mi ta haya ku falta den nos hendenan, pasobra esei ta duna bo tambe e seguridat den bo mes. Paso bo no por ta tur kos pa tur hende, pero bo por ta tur kos pa bo mes. Ke men traha riba bo mes, wak e kosnan positivo i wak tur kos komo parti di bo Crecemento. Bo crecemento personal, bo crecemento profesional, esey ta duna nos e tools pa nos desaroya como pais tambe, como pueblo, como pais. Danki, Xiomara. Na abo cu ta mirando, mi ta gradici bo inmensamente pa por acompaña nos durante e rato aki. Hopi danki pa semper ta den sintonia di Na Cas cu Edjean. Mi ta invita bo cordialmente pa djaranson awo ta den sintonia di otro edicion. Djaranson awo nos invitado lo ta Prome Minister di Pais Aruba, Señora Evelyn Wever Croes, pa nos combersa cu ne tambe di su perspectiva y y kico ta vision y mision pa e proximo añanan. Un bia mas na Minister di Cultura, Minister di Finanzas, Señora Xiomara Ruiz, Xiomara Maduro, hopi danki pa acepta e invitacion. Aki seis luna nos lo ta tropa atrobe pa kombersá. I na boso, danki pa tur e komentarionan i danki pa e preguntanan tambe ku a drenta. Nos ta topa djaranson otro kos bon.